stay forever, long past the light. My gaze has watched the oddest scenes passing by, none caught sight of my phantom clue. Rising high, cause my ring don't hold much weight to me. Ask me why, I'll hum you a requiem. Watch the oddest scenes passing by, and caught sight of my phantom cloak. Rising high, cause my rain don't hold much weight to me. Ask me why, I'll hum you a requiem. I might stake my prime when I spin it. I might shape my mind by moonlight. I could stay forever, long past the night. Ask me why, I'll hum you a requiem. Вот такой трек. Я его никуда не опубликую. Потому что он багованный. В нем неправильные рифмы. Но хорошо звучит. Stay forever, long past the light. I could stay forever, long past the light. My gaze has watched the oddest scenes passing by, none caught sight of my phantom cloak. Rising high, cause my ring don't hold much weight to me. Ask me why. Ничего, похуй. Мой стрим это целая лост медиа. Так, у Сотника идет трансляция. Давайте смотреть. Включи ты VPN. Включи. Не могу. Ну, пожалуйста. Ну, я не могу включить VPN. Я в отрядах Путина. Согласен. Никакого VPN. Я не могу включить VPN. Я в отрядах Путина. Я не могу включить VPN. Я в отрядах Путина. Кого?
могу включить VPN. Я в отрядах Путина. Путина. Чего? Ну включи ты VPN. Включи. Не могу. Ну пожалуйста, ну я не могу включить VPN. Я в отрядах Путина. Закрой глазки. Никакого VPN. Видела, что я не включал его, не включал. Я видела. А иначе бы ты присоединился к ней. Выключайте VPN и включайтесь в отряды Путина. Здравствуйте, дорогие друзья, я приветствую всех, кто в эту минуту смотрит канал Ссылки. Сегодня 10 октября 2025 года. Понятно. Я начинаю говорить неделю на нашей соцсети, YouTube, трансляции моего аккаунта, соцсети. Вокруг суперчат, канал, если можете посмотреть, я хочу ближе к концу программы. В этой слайде 17 на 18 пятница, основные итоги, основные украинских событий, которые могут смотреть все по нашему каналу. Называется «Пролет над Нобелем». И как мы обсуждаем новости, Трампа, его шатание Америки, улучшение скорой жизни, еще много плотной информации. Вся главная неделя именно в программе «Супер событий». Ее можете смотреть, подписавшись на любой пакет по ссылке в описании. Просто не надо сердиться. Дело в том, что это то, что мы делаем, действительно, YouTube это главная площадка для нас. И мы планируем наш продукт, наш контент, который выходит на ресурсы, который можно купить, и вы будете YouTube покупать, который еще помогает нам оставаться на плаву. Ну, видите, это хорошо. Сегодня же вы уже знаете, соответственно, не рассказывайте мира, не стало лицом политики Венесуэлы, мы начат. Кстати, сегодня будет написано список сегмента повестка свободной войны. Как исключили на поле, все неделя была очень смешно. Причем вы сейчас рассказывали вообще в всяких своих Они никто не вспоминал, потому что это мутная, каликовая, хотя судя пропагандой. Но вообще слава богу, поле, несколько фактически. Еще если вы решили решение, но рисковое комитета, не сделано, появились пулы. И попали за четырехкратное золото. Можете представить, как белый костяк, можете использовать режим, как говорить, за рублёвым после вашей Норвегии. Но лично меня порадовала взвешенность решения комитета, который еще подчеркнуло, что на него действуют бури политических страстей. А мне показалось, что даже скрытым между истории, они связаны с требованием вымогательных служащих, решение сразу посадки, по сути. Когда авторитарные правители захватывают власть, крайне важно отдать должное мысленным защитникам свободы, которые восстают и оказывают сопротивление. Что скажет Трамп? Не выживает ничего возле города Чикаго. Кстати, режим желание и переименование Министерства войны. Ну, почему проблема? Конечно, что не возобновить войну между Албанией и Арменией. По принципу Трамп взял. Если албанцы врага, я напрягся. Как же занудно. Для проблемы он рискует ставить жизнь, его жизни, полное отражение страны. Вопрос Трампа может быть свое возмущение. Первым страной военное напряжение действий Израиль для празднования возвращения. Без бедственного терпения Трамп может потерять интерес к физической реализации соглашения. В то время, что Украина в море берегу Венесуэлы, неправильно терпение заставит Трампа сдержаться. На этой же Трамп может показать Трамп, перед социальным фонд, хотя ранее он никогда не давал праздник нарушения Осло. Целый ряд наблюдателей теряли там здесь, независимо всем после поражения спинения. Но вообще день сегодня опасный, способность сбить многих нарушенных особей пациентов сегодня, всемирный день психического здоровья. И так я программу совершательное производство судей безумных бабок и снарядов Путина. Тут я себе убийство самодеятельности и жестная бабка, которая купится с звездой. Убогая сердито чудовищно, все как любят наставать. Премьер душили. Речистов, мы не душили. Все защищаешь всеми этими Путин своим политическим толком. И правильно с этим вещами опросы продолжают бомбить Украину. Министр убийств заявил о удар ракетами инфраструктуры Украины. Россия не ракеты с державными кинжалами, а также сделали агентом аналитической инфраструктуры, обеспечившей предприятия врага Украины заявление убийц. В результате вещами атаки вероятно части его правительства заработало раньше движение полотни не прогресс, а при обстреле было заворожение 5 миллионов. Вот это касается детей. Мы никогда особенно хочется, чтобы пакетирование наших отброс шло не более 10 миллионов. Они все служат мутации перегнуть. Правда, между ВСУ нам 10 октября хотел дать 120 510 организмов, но перегнут в визивании. А 10 446, 20 439 машин, через 27 самолетов 546. Играю. И все наши программы играем смотреть, как и бачок, происходящий в за последний маршрут. Как всегда, играю. Без играю. Чего, блядь? Это где? Сучара, блядь. Во время войны, например, что неделя на странице YouTube, трансляции моего аккаунта в соцсети. А вы суперчат канал, если можете советы, вопросы, комментарии, и хочу любить программу. Вы ставите на 14 минут, у нас на эфире. Речь идет о обсуждении провокаций со стороны России, неизвестной как Донаты, невозможно пространство европейских стран. Причем для неправды, явно значение для наших. Франция стала первой страной, которая пошла на арест танка ничего флота Путина. А потом его отпустили, но это вызвало источник войны на налогах. У нас же возможность видеть российских нарушителей и действия по пресечению провокаций со стороны России. Мне кажется, что любые правительства будут недостаточными, потому что гибридная война Путина носит такой верный характер и распространяется на множество сфер. Как запуск дронов, санкционных орбит, или отражение истребителей в воздушное пространство, это кибертерроризм, глушение сигналов GPS, дезинформационная деятельность, активация конъюнктурной сети внутри ЕС, бедность, завершение молодых людей, называемых подготовки террористической атаки с условиями беспилотников, оснащенных взрывчаткой. Прокурор называет конкретные цели, но несколько юридических списков и источники. Сообщили, что одной из целей могут быть не только премьер-министр страны, БАД-ДВР, правильно, вопрос мэра ДВР. Может, после этого Европейский суд потому что если Раши, заложенный в Европе, прилетает в Украину. Но если физически беседуют очень тяжко, не только с целью. То есть они планируют убивать политиков, понимаете, посредством дронов, начинаем изучать. Это террор Раша, вот эту страну признать страну террористом. Такое не становится. Но смотрите, еще очень трудно становится. Например, выезд за границу, тем, кто живет в электронных повестках. Пацаны действуют специалисты навсегда. Никто пока специалист не знает, что им возбуждать из того, почавшую общественность. Что поможет ему получать, что не стрелять, что не конкретно нет. Все потихонечку, закулисненько. А если будет телефончик, а форму не доказать, молодец, заинька, получить повесточку. Еще раз засветиться. Военком уже засветить. И вновь не получится, щупать пацаны трясутся, кто ищет и других жизненно важных опций. К примеру, в случае я в течение 10 дней не решаю часто коммунистам. Это значит, что он лишится права повесток просто приходится на сети, как кредит. Вот я говорю, мои кредит взял, все уже, играешь через это пожалуйста. Любой, кто закрыть, только через 2 минуты буквально, сразу приходит через телефон. Еще вы здесь не заморожены. Кстати, все сознательно. Вот и проще. Пора меня. Решение ползит пакет. Паразитирует своим духом, полету надо. Главным своим министром обороны Карта, пустивший лица, тех, кто не служит в армии, за их попали, обязаны идти служить, как нормальные люди. Может быть, там перешли, общественное рабство, да? Наземное рабство. Там там ребята пустили лица, нормальные там. Ну, все нормально просят, конечно. Они же служат, как стреляются. А когда лучше не зарегаются. Не видно. Тут в телефоне Соловьев, кого я не успею, где он кому развернусь? Какие тупы? Какие посадки очень смешно, нас существуете? Война увидите. Совершенно руках тебе. Таблик, психиатры, не слушайте. Я вот перечитаю, и говорю, перечитаю, хорошо, я не буду. Они совершенно мысли, нахуй, я потом говорю, зачем деревья, свои ищи, а потом а это даже летний мужчина, закрылся. До 4 моих суток, мы позвонили, ничего не должен мысли. Совсем, ну, после истории, говорит. Мало того, надо понимать, что не знаю, что я даже заходил, например, вот, 40 тысяч господа. Какие господа? Они вообще
Лоутап 5, привет. Лоутап 5. Прямо находится способ регулярно заранее турниры. Системки, всех, я могу мальчиков. На объяснение вам сказать, что только сейчас замашня, а я переживаю, что бросать больше месяца. Если вкусно выйдет. А зачем здесь занятость? Это очень удобно, если хороший для платить денег. А зарплаты себе объявить. Кстати, деньги хорошие, забирают командиры, посылают чьи школы. Это коррупция. Они сидят отсюда, как работает. Только свои внимание, но это в первую очередь. А просто так зарабатывают внимание. Они привлекают другие свои команды, никаких покойничков. Слышь, Соловьев, а еще своих средств пытают, обнуляют, зарабатывают. Как одни ублюдки избирают людей, показывают смысл. Но их видели полно. Зачем? Здесь все понятно. Или проводить круглые глаза, перебирают свою речь. Но самый четкий спектр только тем палец Соловьева представляет себе различных спикеров. Пропаганда буквально все, что волнует людей. Трамп и Парад 5 раз. Не сделать только с ним 5 раз. И пацанские активы зараженные его, которые говорят, это не просто статья, когда запомнить галочку. И обязательно послушать мне, подбирать пятая полка. Насколько Михалку прикладывает. Там получил, по большому счету, еще даже сказать, что Трамп на наградке и прекращение огня, а мы за полное время, но не решил, что когда мы там Когда история про говнецо? Анус. Сбор, видишь, на что? Кидаешь бабки и задаешь вопросы после этого. Мне кажется, не даст. Минус, плюс, плюс, минус, минус, АСТС минус, Блэкджек может даст, значит, типа осуждение, ну, Фиса плюс, Пресс даст, Елена минус, ну, вы эту заморозку чата, голосуйте, ну, в принципе, понятно, голосуйте, но пойдем голосование по голосу понедельник, еще раз, вы ставите там пакет в Украине, да, значит, плюс, нет, значит, плюс, вы изучите комментарий, посмотрите, почитайте, так, а не иначе. В смысле, там, например, эфир, на неделе вдруг, еще нет, заявление о том, что настроение будем на тебя правильно, правильно, ну, хорошо, собой растет, кажется, содержать невозможно, я просто так пришли, мы понимаем, война, да, враги, а наши соусы, как уничтожить, но почему там запретов, а со стороны вас могут запретить, запретить, мешать, мелко, например, общий физический здоровый, он вообще прислал запретить майонез, вот запретить, который жизнь выращивает, то есть не война выращивает жизнь, не просто авантюра, люди граждан, что видеть, а или майонез, ваш виноват. Мне красавица, мне красавица, мне нравится, что инициатива шоколадного масла в Госдуме. Случайно Володин, тот самый, который этой пальмухой, как это дизайн субещер. Против конечно, тоже нельзя, это романтически. Он каждый день должен театр. Я просто уголовался, власть наголовался. Но видите, философская комиссия всегда актуальна. А мне дороже, дружбу. Кстати, вы знаете, священный дух доверия на нет судебного ноль цитирую. Когда один видео оставляет без ноль заявлений, а никак без шанса на его получение, возникает информация. Никакого баланса сил на политическом проекте.
Бля, что-то неделя незаметно пролетела, нихуя. Че, вроде ночь еще? Надо быстрее, блядь. Че, по карте тревог? Чтобы не было поповочка. Так, мне на Токсик написал, сейчас я послушаю, что он там написал. Ну, точнее, он записал мне голосовое. Блять. А, это, блядь, отдельный пользователь был. Сейчас таймер тогда на 5 минут ставлю. Хотя мне не надо ставить, я и так знаю, что это было дольше, чем 5 минут назад. Это 9 минут назад было. Анус. Все, часик закрыт.
Бля, насколько же дота недружелюбна для создателей кастомок? Это просто пиздец. Ну создайте вы, блядь, отдельный стабильный клиент, блядь, нахуй. Для создателей кастомок. Чтобы ты мог сделать кастомку, и она, блядь, нахуй годами, блядь, работала, нахуй, без проблем, без обновлений. Почему этого нет? Почему у меня что-то ломается, блядь, после того, как вы что-то выпустили? Почему я не могу поиграть, блядь, в свою кастомку, которую я сделал, блядь, которая когда-то была рабочая? Почему в третьем Варкрафте такой проблемы вообще не существует даже? При том, что обновление там выходит, нахуй. Что, сильно большая проблема, блядь? Что за чел, нахуй? Я на него подписан. Хозяйка съемной квартиры выгнали меня на улицу после того, как я сделал там элитный ремонт. Классика. Сделал ремонт в квартире. Вот почему мои родители никогда на съемных хатах не делают ремонты. Только если, блядь, нахуй, есть возможность этим оплатить квартиру, блядь, и сэкономить на этом. И не особо есть желание задерживаться. Как только ты делаешь ремонт, хозяин понимает, что можно сдавать квартиру дороже, но тебе сказать об этом неудобно, потому что ты-то тут, блядь, уже снимаешь, и ты этот ремонт сам сделал. Проще тебя, нахуй, наебнуть с хаты, блядь, нахуй, найти нового чела.
Никогда не делайте ремонт в хатах, которые снимаете, иначе вас оттуда турнут нахуй. Моих родителей столько раз оттуда вытуривали. И благодарность меня решили выселить. Я впервые стал ориентатором своей 30 лет. Довольно поздно. По другую сторону, я сам донатить своей нашей организации. Хватит читать, но свое оправдание скажу. Все, чем я владею, я построил сам своими руками, по крайней мере, в первые годы. Во время университета я работал наемным отделочником, плотником, пистолетом. Когда я закончил учебу, доходило достаточно, чтобы весь чудовищные долги по 10% стороны общества. Я был опасен брошенный склад и стал моим первым жильем после. В итоге я перестроил склад в квартирный дом. Я продал следующие 10 лет параллельно начал свой арендный объект с нуля. Естественно, я работал в самое первое здание, и хотел, чтобы я съехал, чтобы поднять аренду дальше. Это было первое вселение, но складывалась часть суммы, полученной с даже во время безумного рынка. Кроме того, я думал, что быть жильцом в доме, который ты сам построил и который владел, может быть неловко. Я решил побаловать себя, пояснять полноценно 3 года. А дом шаг вверх по сравнению с прежним. Однокомнатная квартира, которую я выбрал исключительно ради доходности, тем некомфортного проживания. Я потратил 3 месяца, смотрел десятки вариантов, и в итоге разобрался в варианте 3 года. Это не позволяло мне взять, что попало. Нужно было заключить самую выгодную сделку. Я запомнил, что рынок торговли доводил меня дальше остался настоящим адом для меня как арендатора. Мне невероятно повезло. Я рискнул, пошел смотреть. Смотрит, нашел писать объявление Плейлист, где в объявлении, что обычно всегда плохо знать. Оказалось, что отсутствие флеймов, что результат того, что я не умел пользоваться цифровой камерой. Я не уложил смартфон. А квартира оказалась идеальной. Здание примерно 2000 года. Стройки панорамные, окна, пол, потолок, высокие этаж, видно дизайнер, при этом неплохая разумная цена. Единственная проблема – изношенная кухня, диван, на 2000 и самые красные речевые полки, которые можно представить. Ужасная дешевая швейц, из искусственного шпона, цвета глянцевый черный прибор, зимовой алюминий и куча матового стекла на светильниках. Арендатор произвел впечатление человека, который любит вмешиваться в свои предложения. И я обоссал телефон не против, я обязан следить за обслуживанием квартиры, просто перечислять ему арендную плату на счет каждый месяц, не беспокоя его. Вот, мне эта идея очень понравилась. Он сказал, что купил дом в пригороде и хочет держать этот дом. Арендный актив лет на 10 до 10. Там, где я живу, права арендатора довольно сильные. Пока мне решит продать квартиру, у него не будет возможности выселить меня обеспеченная. Мы подписали договор найма, я взял и уехал. Последний раз я видел его на смотре через заведение, после которого он вскрикнул. Если ты будешь бережно относиться ко мне, я пообещаю, можешь жить здесь сколько захочешь. Шляпа объявленная, быстрое вопрошательное собеседование, и он исчез. Нам безумно понравилась жизнь. Полная противоположность перспективного района, который не только квартиры, представитель мира надуется. Абсолютно ужасная кухня, ванная и полный никакой, у меня был план, и я работал вопрос времени. Один из моих подрядчиков занимался отделом помещений и ритейла. А еще он делал шоурумы и квартиры образцы для застройщиков. Когда строить социальный дом, обычно тратишь несколько 100 тысяч на миллион, создание апартаментов, отдельно продаж, квартиру, все это они выбрасывают на рынок риска. Когда я строил дома, несколько квартир я покупал новый старый ремонт, шкафы, напольные покрытия. Присеть удобное за наличные время дорожек, какого-нибудь смотрителя. Сам месяц 2020 ходить самого сгоря, нужно я один из его клиентов, поменять проект и постройку дома, может быть, он монтирует их конструктивную квартиру. Содержащий точно совпадение своими говорит. Спецификация просто смысл. Почти 6 лет напольных шкафов. Снайдера, белый глянец, фурнитура, шампань, бронза. А комплект техники и вульф. Белый мрамор, настоящий фарт, физикалист, стоимость купивали за 100 тысяч рублей за монтаж. А еще осталось 11 мир квадратных квартир на юг. Площадь всего дома, если захочешь смонтировать ее самостоятельно. Сколько хочешь? 10 тысяч долларов на личные. Он я строил, когда на меня срок. Так покрывает 75%. А мои зарплатные ведомости. А мне везде. Я строил столько капец. На свою ужасную кухню. Спустя 4 лет я нашел, я спрашиваю. Суперчат, готов. Он мне поможет 40 баксов наличных. На пару биткойнов. Готов. Последний шанс на спросить. Не будем против полного ремонта его комнаты. Пищевая переписка песни реализуется. Но все состояние на момент въезда, когда буду держать. Кстати, была организация. Согласился список объектов. Делал, что купил. Нравится, что у нас. Снимаешь, надо 13 работу. Вторую кухню я разобрал за 2 дня. Решил действовать. Тихо, делал все без разрешения. Все равно туалет. Не проводить за временем. Ну, слушай, обычно медленно потом стало, что я снял все аккуратно, ничего не повредив. Подписал, забил каждый деталь. Разбросал кухню действительно времени не надо. Старый пол я снял за утро, тоже прописал, и сложил проект. Суперчат приехал. Он забоднялся на новую кухню, провел пол. Сами полный. Проводил неделю, пришлось везти себе на склад, чтобы так пил в конце. 6 месяцев срочно перевел, когда сидеть дома было нельзя. И еще за 2 недели у меня оказалось ой, арендная комната всего за 12 тысяч долларов из собственного кармана. На этом месте уверен, секретарь старого сказал, что я хочу, я вершу 700 рублей, хочу запущу. Но тогда имел смысл, я уверен, что прожил лет 10. Если на момент въезда я платил примерно 500 баксов в месяц ниже рынка, а в нынешнем состоянии на все 1500 ниже. Была ситуация в Владимире, движение себя выгоднее, чем покупать. Стабильная месячная аренда даже не покрывала бы. Процент по ипотеке не говоря уже равно страховку налога и упущенное выгодие от замороженного первоначального взноса. Словами арендного фонда было дешевле, чем арендного фонда. Банк деньги не покупал. Это застройщик наличный инструмент. Еще больше ее заплатите. Больше можно строить. Сбербанк контракт и пусть свободного времени. Это не казалось безумным решением. Ну и человека закон на за 2000 баксов. Наливать. Стакан воды из него. Вот как идет забор за замороженный пол. Он так холод. В лучшем случае я мог бы здесь большую часть просто продать технику, если бы пошло не так. Что, собственно, и случилось. Я все это засел тщательно взвесив. При положении времени денег жилье, которое не принадлежит, но упустил на важный деталь. Так, жена арендатора. Весной 2023 эти года моим счетом все вложения в апгрейд уже купили почти 36 месяцев пользования. Он подъезд я не видел арендателя ни разу, и он не выразил на средстве того, как удобного ремонта, он не месячного подтверждения, чтобы получить. И вот аренда. Так что, естественно, я начал беспокоиться, когда наступила неделя мая, он не мог понять мой план счет. Самый письма стоит за две пока не раздался, чтобы дверь. Я открыл, и меня сбил с ног на цветочного парфюма, идеально считавшего со стеной цвета ткани и красными каблуками в дверь. А оказалось арендатор. Кстати, говорит, 2023 мать его, прислал жену, получит плату. Я оставил телефон, чтобы отменить перевод, и только меня зачем. Вот книжка, возвращаешься, а она чушь на каблуках, стоит посреди гостиной и крутится как дела. А боже, как же красиво! Слушай, вот ремонтировали. Я не думал, что вот так. Что холодильник совсем? Открывает холодильник. Мой холодильник. Мне так нравится. Эти полы, а шкафы. И хорошо на заказ, она открывает и закрывает воду на кухне. Сидели, наверное, раз 6 после ее ухода. Надо было снять чтобы выйти из запах духов. Через несколько часов внутри жила моя жена, и учитывая студию, она делала жесткий рассказать, и заходил. Мать, пожалуйста, что она жизнь глазами голове знаки, разумеется, через 3 недели мне звонили. А хочешь перевести покупку для съемки квартиры, арендодатель продает комнату. Самая арендодатель. Если уже оправдываешь 5 лет, ты отвечаешь на звонки и письма. Я знаю, что он даже не способен честно со мной поговорить, жена злится, потому что престижа. Мне просто стыдно, что я кому накупаю. Потерял я немного за 3 года, заплатил на десятки тысяч меньше. Рыночный старт, но все равно приятно. Даже на медленном рынке квартира продалась за 2 недели. И новый владелец хотят жить социально. Они прислали положенное уведомление за 3 месяца и выплатили компенсацию в размере месячной аренды. В объявлении я замечаю фразу «расход на ремонтирование». Для мебели и строительные элементы премиум класса. На ремонте не экономия. Первая мысль была арендная 50 евро, посмотреть, уточнить у владельца, что именно находится в
что он заставляет на продажу. Но официально так выглядело. Он решил, что решили пусть так просто дорогу добросовестности. Но вы уже догадываетесь, что все идет. На этот раз мне понадобилось вот единственное, чтобы купить и вернуть старую. То же самое стало. Оказывается, нужно было 90 рублей. Продажа какой себе на задачу, все заранее. Я подписано и подумано. Правда, такой дешевый план немного шаг, что я хорошенько перепил эту пункту, вы не спилой и не сдувал. Скажите, если не дешевое, если кто пробует его снова снять, он просто раскрошится и разлетится по швам. Старый купил на 70 глаз. КБ исконный пункт 49, 20 но, к сожалению, не платил, поэтому я сделал новый владелец подарок. Поставил на такой же, но уже нынче цене 60 баксов. Но это уже копал не сильно, и только на ключу. Я пересмотрел видео, осмотр. При въезде в Россию, детство, что было сделано так, было изначально. Даже мелкие дырки в на ставки. Еще я вспомнил, что старый купил лазеря, шагла управление, и она выключалась каждые 10 минут. Мы же рассуждали, не оставить на 7 минут, камеру, чтобы заснять. Поскольку хозяйка потом добросовестно выбрал недорогого аренды. По сожалению, ехали примерно за неделю до планированного въезда, аж там, что у нас отсутствует, был и есть вполне реально, так что решили не весь. Кого признание, это уже пол. Дело, что дальше, я не знаю. Десятки звонков арендодателей, нового владельца, я просто игнорировал. Отправил информационное письмо с копией договора аренды и его осмотр на DVD и перепиской с личным. После работы арендодатель письменно разрешил мне ремонт при условии, что я вернусь в исходное состояние. Зато получил сообщение от риэлтора. Имея очередь. Слушайте, меня слушайте, меня судить. И что за все нужно? Чего арендодатель? Как раз таки суд. И кто из не консультировался о возможности подать иск против меня. Но и видимо, от совета. Поэтому я нам сказал, что квартиру он никто не видел. А это что за все нужно? Чего арендодатель как раз таки судят. И кто из них консультировался о возможности подать иск против меня. Но и видимо, от совета. Поэтому я нам сказал, что квартиру никто не видел. А это открывает еще один стильный вариант. По закону, если нужно жильцов или для личного проживания, но они так не в течение 6 месяцев. Мне положена компенсация. За целый год аренды за объективное выселение. Я до сих пор ничего не купил. К сожалению, переплачиваешь, чтобы ее хотя бы выше, потому что здание нужно было неловко, и часть в гораздо лучше отделка. Мне советуют мнение на здание, если вдруг здесь появится убитая квартира, даже я сразу сделаю предложение. У меня уже есть кухня. Правда, идеально. Пишется. А теперь перейдем к следующей истории. Дело, что это было с меня увидеть. Я сделал так, чтобы они расстались. История старая, но очень забавная. 7 лет назад я приехал в дом 4 своими друзьями. Я был единственной девушкой среди компании. Один из соседей был сын владельца дома. Мы сидели в честно говоря, это был лучший год за совместного проживания моей жизни. У всех нас были разные графики работы, и поскольку я начинал раньше, в 6 утра, я занял единственную спальню на первом этаже. Мой друг разговаривал больше, провел ночную смену и возвращался домой перед 9 прямо домой. Как мне мешали друг возвращаясь домой. А потом уже я обычно оставлял ремонт, и на кухне у нас стоял банк, когда мы все делали мелочь, пока 10 баксов на общий продукт. Молоко, яйца, хлеб, на ужин, всех и пиво. Нам надо было 20 30 правило было простое, если ты даешь общее бюджет, банк деньги сразу закупаешь за нее. Оказывается, пиццу я должен для должен для всех. Это же важно. Через 9 месяцев я познакомился с девушкой, привел ее на одну из наших деловых вечеринок. Хотел познакомить с нами и посмотреть, как она пишет в компанию. Все шло нормально, пока думал, что я делаю другого соседа. Играли в сентябре, а моей комнаты и в момент я зашел, чтобы взять свитер, подумался, все, которого она приняла, а с моего парня поднялся на вид. Как за заявкой, кто там изменилось, скажем, что спрашивать, с ней встреча. Почти не было. Когда я сказал, что я живу здесь, у меня своя комната, и я не с ней сплю. Она сохранила лицо, сказала, что удивилась, что я согласился жить с 7 мужчинами, и поэтому вроде бы закончили. Но как владелец дома, и я понял, как она восприняла это как проблему. С тех пор она начала приходить сразу после моей работы и уходить только тогда, когда решила у нас нет. Но если я бы делал комнаты гостиную, она спрашивала, зачем я туда вышла. Если пришла на кухню, говорила, что я не могу жить по отношению к ней и Джей мешать. А им проводить время вдвоем. Если я разговаривал с Джей, когда она приходила, она начинала чуть не со ним прямо целуясь. С страстью. Даже жаловалась, что я ломаю атмосферу, когда включаю стиралку. Джей понимал, что она перебивает и стала настаивать, чтобы они просто оставались в его комнате. К сожалению, она воспользовалась тем, что пересылать самые нелепые пародийные интимные звуки, какие можно вообразить. Соседями просто ржали и старались мешать этим актерам. Через пару недель она как-то нажалась перед сменой Джей, и мы настояли, чтобы она осталась в его комнате и проспала. Я принесла ей еду, и импортер так знал, что утром ей будет тепло. На следующее утро Джей пришел с работы, начал пылиться для нас, как обычно, когда спустилась вниз, начала орать, она разбила остальных соседей. Обвинила Джей в измене, обвинила меня в том, что я его соседей попрятал. Он выдал ей чаще глупость, потребовал, чтобы я разместила Джей деньги за еду. На горе он тратит на меня, как просто. Потому что стал из банки, что купил Джей в руку. После этого, как и я строили Джей серьезный разговор. Мы достаточно, что если может смириться с тем, что я живу здесь, то я не место в доме. Джей попросил неделю, чтобы разобраться, но она просто была в шоке, пусть я когда-то не соображала. Мы дали ему неделю. И неделю начали происходить странности. Банка с деньгами на продукты вдруг стала таять. Совсем. Это заметили я обсудили. Я просто вдруг появилась чуть-чуть. И своя брата те вещи исчезали из общей комнаты. И вдруг оказывается, у меня камера была себе мила, но особо скрытно. Как я понимали, что она сидит хаос, но она стала любопытна, к чему все придет, и решили просто наблюдать. Через неделю прямо звонили в онлайн, спрашивают, все ли у меня в порядке. Оказывается, какая-то безразличная душа писала ей кучу фотографий и историй. И потом, как я отдам дом двору, и каждый рассчитывал ставить меня. Но, к счастью, мой арендодатель реально беспокоил. Возникли у меня проблемы, попросил камеру держать. Меня кажется, передал мне, и я начала мне новую изящную месть. Я делал, я ликвидировал банку, разделился как день номер 7 на ней. И видел, что раз не ворует, пора прекратить власть деньги. Кажется, бесилась, но когда я спросил, почему, сказал, что группа принимает такие решения без обсуждения. Поддержал меня, победа. Потом я нашла здесь прямо в гостиной, и на каждый день ее раздражала, но Джей сказал, что это наш общий дом, и мы можем делать, что хотим. Когда хорошо, она комнату кто-нибудь интересно обязать. Сильно спрашивал, что он делал. Вы нам деньги через 2 дня. Она перестала доходить со стрелок. А мне не знали, что уже дополнительная ночная смена, оказывается, остаться. Он готов провести вместе следующий день. Самое время для моей величайшей мелочной выгоды. Я немного перед своим мыслям познакомились позже, очень социально, точнее, на просто. Тут, кажется, сидел в его комнате, как раз рядом с он. Когда Джей пошел, мы немного разговаривали с ним, так было делать. И что-то о чем Джейн должен знать, естественно, моментально насторожилась. Мы начали стирать, два батарейка. А еще много говорили, что за телевизию жаркий путь. Тем вещами, как говорят, странно, он каждый был весел. А через пару минут приходит сообщение от Джея. Что он делает? Он отвечает, играем в игры. Через 10 минут мы перестали действительно начали играть в мою пати. Только без звука. Когда Джей поднимал фейстайм, он видел ровно то, что должен был увидеть. Я расскажу прямо в мою пати. Когда мы играли несколько часов, потом решили добавить последние штрихи. Я театрально заявил, что должна выйти. И пока Джей не вернулся, я ждал с фильмом. Как я дверь мы видели. И как перерывается полоска света, она стояла у двери и подглядывала.
Я инсценировал посылку, после чего я вышел через 10 минут пришел Джей и застал меня за фильм. Ничего не обещал. Спасибо, как дела? Я сказал, что всю ночь играл с каналом видеоигр. Он ответил, что я мы занимались этим. Я ответил, нет, он пошел и пошел спать. На следующий день собираю всех жильцов, много говорит, что она обвиняет нас в самом отношениях. Сказала, что она сегодня отправилась меня. Поставить, даже написал его матери. Да я ворую и позже дом. Через спрашиваю. Нашего детей слышал его. Он что не подозрительно из комнаты. Тот даже глазом моргнул. Да, я слушал, как он рассказывал каждый. И слушай, я не видел. С него оскорбления. Я не знаю братья. Не, они тоже не ткались. Через спросил. Вам продукты. Мы сказали, что подозреваем. Да, на следующий день он с ней расстался. Сказал, что она буня, не воровка, и что пыталась поссорить его с друзьями. Через несколько месяцев он встретил другую девушку, классную добрую. И теперь не жена. Я была уже невеста на свадьбе, но самая шикарная, как была официантка нас в один банкете. Она видит нас, прямо женой меня. Даже никому не рассказываем историю о том, когда ты с ним расскажешь об этом. Всего воров, и даже знать, правда, никогда не сожжи. А что того, почему Джей хотел знать, было между нами что-то, он людей, которые ненавидят бессмысленно это. А если бы он сказал, действительно, перестали, ему было бы все равно, а если бы мы сказали, а это как бы муж не доверял, вот тогда он здесь сейчас. Поэтому мы собрали, Джей не должен знать. Хотя, как бы, что Джей не хотел, чтобы мы все время сошлись. Что на все понравились, если есть такое, обязательно поставьте лайк на мой, также подписывайтесь на предыдущие видео, которые вы видели. В общем, не всегда более чем чего вещи, как связаны с собой. Особенно свойства людей переносе, дистрибуции хранения и просто свойства. Мы банально люди на крыше обычных групп, много чего вокруг начинает рисунки, крем, эти, а скромные выглядят. А стилы звук лета. И все выглядят, это очень много, и мы всегда не известны. Смотри, только индивидуально сюда, интегрирует, друг выглядит, это акцент, понятно, но просто понимание, что обычно, какой начать ничего не включать, и что заявляю, алкоголизацию. Это супер, ну, это супер, одно мнение есть. А потом есть. Почему он стоит, и как заявил, что что хотите для себя, а для вас он оказывается, эти открытые прямо по целому обычай. Естественно, я здесь, эти открытые прямо здесь. Почему он ускоряется? И как из-за этого движется в обратную сторону? Что ж, хочу ответить на эти вопросы для себя, а также для вас, потому что, оказывается, эти разбрызгиватели прямо таки завораживают по целому ряду причин. Естественно, у меня он есть прямо здесь. Эти разбрызгиватели при работе используют принцип, который невероятно прост, но конструкция, делающая это возможным на вид, сложна. Давайте начнем с того, откуда берется вода. Садовый шланг подключается сюда, и вода течет вверх в разбрызгивающую головку. И, если хотите, сюда можно подключить другой шланг для следующего разбрызгивателя. Теперь очевидно, головка сделана вращающаяся и вращается довольно легко. Но обратите внимание, есть свободный ход по вертикали. Ее можно приподнять и довольно сильно. И если держать ее в таком положении, поворачивать ее становится немного сложнее. При работе разбрызгивателя давление воды поднимает его головку вверх до упора. В результате для ее поворота требуется приложить усилия. Вы скоро поймете, почему это важно. Теперь давайте посмотрим, куда вода уходит. Это здесь, из этой латунной форсунки. Но обратите внимание, тут есть кое-что на пути. Это маленькая арматура. Это маленькая арматура перенаправляет поток воды. Сначала он дается в этот кусок, отдаст своей немного влево, но сразу после этого своего луша штуку, отдаст ее обратно вправо, примерно изначальный путь. Арматура неэффективна и может двигаться, но пружина возвращает ее в исходное положение. Когда вода обрушивается на арматуру, видите, что форсунка ограничивает поток, его свойства резко возрастает. Арматура отбрасывается с изрядным усилием влево. Эта сила быстро и мягко возвращается пружиной. Но, конечно, пружина возвращает должок и в итоге отбрасывает арматуру в исходное положение. И когда она возвращается, она движется довольно быстро. Энергия, полученная арматурой при отбрасывании ее влево, никуда не попала. Вместо этого арматура смещена эффективно пружину. Пружина стреляется, возвращая арматуру в исходное положение. И когда это происходит, накопленная энергия высвобождается вся сразу, единовременно. Внезапный импульс, когда он ударяется о головку, придает крутящий момент. Резко остановить движущийся объект, не сказать, что так просто. Старая добрая сила — это разделение массы ускорения. Когда арматура изначально отбрасывается влево слою воды, общая сила и крутящий момент, которые создаются, несущественны. Она начинает двигаться и ускоряться весьма медленно. И противодействующая сила пружины, другой источник ускорения, также довольно слаба. И все это происходит довольно долгое время. Но возвращаясь в исходное положение, она движется относительно быстро и ударяется о преграду. Почти мгновенное ускорение, возникающее в результате этого удара, умноженное на массу самой арматуры, придает значительное вращательное усилие или крутящий момент на головке разбрызгивателя. Это немного отклоняет ее вправо и получается быстрее. И вот тут сопротивление, вызванное объемной силой воды, и вступает в игру. Когда разбрызгивающая головка поджата, нужно преодолеть статическое трение, чтобы ее сдвинуть. Хоть создается усилие против своей силы, когда арматура отбрасывает влево, и это движение сопротивляется пружина. Небольшое ускорение уменьшает силу до такой степени, что она не может преодолеть трение. В результате чего разбрызгивающая головка может вращаться только при значительном пиковом силе, вызванном ударом, а значит, будет двигаться только по часовой. Но, конечно, она может двигаться в другую сторону. Но спросите, что это было большое. Но если вы не знали и не обязательно направление, можно заставить ходить по кругу, как условно если эту штуку перевести вверх. Но когда он будет ходить по кругу. Но в нижнем положении, когда он дойдет до этих которые выявляют, что контролирует перемещение, он меняет направление на каждом конце. Как? Смотрите, что они делают. Если перенести перемещение направления, вместе с ним перенести электрическая деталька и находясь в таком положении, он ограничивает движение арматуры, хватая ее этим маленьким высотом. Да, можно подумать, что это немного, но он меняет одну существенную вещь движения арматуры. Он меняет, когда происходит сам удар. Теперь, как раньше, арматура ускоряется под действием воды, отбрасывающей ее влево, но вместо не изменяется движение и отбрасывающей ее назад, она сразу врезается в металлическую деталь. Этот удар создает почти такой же крутящий момент, как раньше, но в противоположном направлении. Энергия, получаемая арматурой от воды, толкающей ее влево, уходит прямо в головку разбрызгивателя, а не в пружину в качестве трения. Этот высокий пиковый крутящий момент преодолевает трение и сдвигает его влево или против часовой. Двигаясь в этом направлении, удар происходит гораздо чаще, потому что пружина по большей части в этом участвует, и расстояние, которое арматура довольно мало. Плюс, благодаря этому ограничению, своя воды работает не только как источник энергии перемещения арматуры влево, но также как темп, когда она возвращается после удара, она, конечно же, возвращается в исходное положение, отчасти благодаря пружине, отчасти просто из-за отскока планки. Но у нее недостаточно свойств, чтобы преодолеть слою воды, так что второго удара просто не происходит. Вместо этого арматура снова относительно мягко активируется, без ускорения создания крутящего момента, достаточно для преодоления трения. Так как единственный удар приходится на движение наружу, единственное генерируемое движение вращение против часовой стрелки. И в общем, это все. Насколько я могу судить, они получили название только из-за того, что движение происходит импульсами. И это не единственное свойство, использующее принцип, когда вы слышали импульсную реакцию, эти штуки вместо вращения долго двигателя, вместо этого вращают на себя большую частоту под названием молоток. И это не такой молоток, просто называется так. Этот молоток после того, как крутится, периодически бьет по рамке, что создает большой крутящий момент, когда энергия вращающегося молотка передается в неподвижную рамку. Головка прикреплена к этой рамке, и так по сути получает удар, довольно часто касательно этим молотком. Это тоже принцип использования большого ускорения для создания большого мгновенного крутящего момента, потому что оно работает как звук импульсного периода, как механического, так и стимулятора. Это результат многократного удара молотка по рамке, в результате чего создается повторяющийся всплеск очень высокого крутящего момента. Эти разбрызгиватели все намного проще, а так просто нагрянете, и все. Можно видеть. Удар арматуры также помогает разбрызгивателю лучше разбрызгивать. Смотрите, форсунка выбрасывает воду довольно далеко от угла вверх, отлично выбивая всего далеко от себя. Но довольно хорошо прямо перед собой. Так как арматура шлепает по своей воды, как бы енот, она периодически переливает поток и активирует немного воды поближе. Когда меняется направление, все становится еще лучше. А еще забавный факт, у многих таких разбрызгивателей выявляется только угол разбрызгивания. Возможно, заметить, это маленький винт. Если его закрутить, это войдет в струю и разобьет ее, уменьшая радиус разбрызгивания. Примерно того же можно добиться с помощью этой маленькой шторки. Приятное дополнение. Это и правда весьма универсальный разбрызгиватель. Если, конечно, называете круглый форм, как торт. Так, когда в следующий раз вы слышите решающий звук импульсного разбрызгивателя, просто помните, что он весьма караулен. И уж точно является технологией. Хоть я часто сосредоточусь на аудиовизуальном оборудовании и прочей что-то простое, как устройство распределения воды, заслуживает внимания. Ответы использует вероятно сделали штуку еще 1933. И хоть может показаться простым и примитивным, но все еще полно которых можно извлечь. Благодарю за просмотр. Все-таки опыт премий, тут и достижение всеобщего мнения недалеко. Ну или это очередной мировой войны. Но это уж как кому забрасывается, реагирует на решение многих комитетов. По крайней мере, если что, все пишут. То есть, много, 17 год. Это он, наказание решение всеобщего мнения недалеко. Ну или а другие как шансы на его получение. Возникает предпосылки
установление некоего баланса сил на политическом проекте. Все-таки опыт спереди, тут переселение всего сильнее далеко. Ну, или это очередной мировой войны, но это уж как разрастется, опять решение, но без суверенитета. А его, если что, все, если что. То есть это был 18 Это он, магазин распределял причинил, но теперь стоит полублочный состояние, которое вся пищевая ограничена. Понимаете, что смотрите, на нашем сайте лайф, YouTube, трансляции мой аккаунт, соцсети X, правда, суперчат, канал, и суперчат, вы можете связать вопросы, которые я хочу. Сразу после того, как озвучу вопросы и комментарий наших уважаемых. Потом сейчас обновлюсь на странице Patreon, где вы пишите свои вопросы и начнете. Так, Эрки пишет, скажите, пожалуйста, я также записал на донате, но сколько мне известна лицензия, купленная и аж сама производит перед как наша фирма. Звучит вопрос, я видел, они посчитали, что информации или инфицированные агентами влияния, чем на часть меня в России, по самому решению результатов России, военный поход. Вы хотите меня посмотреть, как отдельную передачу, очень простите, но я очень ограничен в хронометраже, поэтому я очень много причин. И самое главное, причина была мой в обычной статье. Если вы смотрели, то вы слышали, о чем я говорю. Насколько правильно стоит на Запад, Украина сама служила войну, потому что они все говорят по-русски. Это очень спорный тезис. Назовем это позицию. Это очень о чем я говорю. Состояние позиция Запада, согласно которой Украина сама заслужила войну, потому что стране повсеместной коррупции, многие говорят по-русски. Это очень спорный тезис. На Западе нет такой позиции. Это очень спорный тезис. Я, по крайней мере, не слышал, чтобы кто-то из политиков говорил, там, Запад, Украина сама заслужила войну. И что она часть коррупции. Она не часть коррупции. Но часть она часть коррупции, которая разорвала все изнутри. И считает, что отечество давно своим Украину, как Украину еще в 50 лет, почти ресурс. Ну, раньше. Вот это, что Украина сама заслужила. Что это лучше. Что у нас больше вероятность коррупции или политической индивидуальности, как можно сами принять Украину, но это просто передача. Все они, нет такого труда, себе, все, себе. Цель совсем не могу, искренне моей Украины, очень судить не Антон, почему что Фейсбука канал Долю Кусману? Зачем ему русские инвесторы? Ну как зачем? Ему сказали, рекомендовали, потому что деньги, очень сладкие деньги, большой кусок. Молодец. Может, ты стал США, где США Еще раз, что делать? Что вы говорите? Это процедуры. Вот сегодня нельзя, там есть нельзя суд. И федеральный суд, он не там хочет вести название, там не может вести название, там такое, извините, и ему суд, судья запретил. Поэтому, еще раз, это процедуры. Дорогие, почему его может изменить? Понимаете, чем ты стал слабым? Ему настоятельно рекомендовали. Фейсбука продал долю. Антон, почему Суперчат в начале Фейсбука продал долю Усманову? Зачем ему русские инвесторы? Ну как зачем? Ему настоятельно рекомендовали, потому что усмановские деньги очень сладкие деньги, большой кусок, много денег. Может, это и стало началом конца США в демократическом исполнении. Еще раз говорю, понимаете, в чем дело? Что такое демократия? Демократия — это процедуры. Вот сегодня, несмотря на то, что творит Трамп, там есть независимый суд. И федеральный суд его вносит свои вердикты. Трамп хочет вести войска на Нацгвардии, Трамп не может вести войска на Нацгвардии, потому что он, извините, ему запретил суд. Судья запретил. Поэтому, еще раз говорю, демократия — это процедуры. Дорогие, почему Европа до сих пор не может изменить правила голосования для того, чтобы отдельные страны не могли накладывать вето на ее решения в отношении Украины? Они ведут об этом разговор, но ничего не меняется. И сейчас из-за этого проводятся санкции, начало переговоров с Украиной в ЕС. Украина не готова к Евросоюзу, к вступлению в Евросоюз. Сама ментальность, сами законы Украины и сама атмосфера Украины не подведена общим европейским знаменателем. О чем мы говорим? Более того, Украина страна воюющая. Никто воюющую страну Евросоюз не примет. Это понятно, как в НАТО тоже никто не примет. Воюющую страну. Потому что существует закон, существует устав, существуют процедуры. Опять к этому приходим. Джордж фон Клин, это, еще раз говорю, это не потому, что я не хочу. Я не против того, чтобы Украина вошла в состав ЕС и в состав НАТО, в альянс. Я как раз за, но она пока что не готова. Джордж фон Клин, друзья, я чувствую, что ЕС может развиться на две половины, то есть старую Европу, Германия, Франция, Испания, Бельгия, Голландия, Португалия, Нидерланды, Португалия. И новую Европу, Польша, Балтийские страны, Украина, Румыния, скандинавские страны и Англия. Но Британия вышла из Евросоюза, если вы не забыли, я напоминаю. И между ними различные страны, Венгрия, Словакия, Чехия, Болгария, Сербия, Александр Шевченко рассказывает, что Евросоюз не случится, когда там не наяривали на эту мысль в Кремле. Это все ИЦО, кремлевское. Никакого распада Евросоюза не предвидится. И пусть не надеется. Я понимаю, неровно дышит сидит в палате, но тем не менее, надеется в смысле на это. Виктор Н. Вы как предположили, что Трамп не сидит в своего срока, есть какая сфера информации у вас на данный момент, какая перспектива в случае вопрос на это. Виктор Н. Вы как предположили, что Трамп не сидит в своего срока, есть какая сфера информации у вас на данный момент, какая перспектива в случае военного поста. Демократы, республиканцы, после как вы считаете, кого вы думаете, что спасибо. Я об этом уже говорил, если там что-то случится по здоровью, да? Либо там его состояние здоровья примет 25 пункт, да, что больше не может его с когнитивными способностями в порядке, он не в себе, отстранять его от должности его, заменить Джей Ди Венс. Джей Ди Венс будет вынужден пересекать республиканскую партию срочно, отказываться от МАГА и заняться пересбором республиканской партии. Временно это очень мало, потому что в следующем через год у них уже промежуточные выборы. И на этих промежуточных выборах, по всей вероятности, республиканцы терпят поражение. А это значит, что в 28 год, видимо, президентские выборы будут за республиканцами, а не, в смысле, за демократами, простите, а не за республиканцами. То есть там какая перспектива. Андрей, вопрос относительно регулярных многих мнений, слышал мнение, что это может стать сигналом всему миру, против которой безнадежности стоит бороться и не сдаваться. А Федеральный комитет не стал подать политическим механизмам, что тоже неплохо. Что вы об этом думаете? Република может прокомментировать. Страны выглядят внезапно перемирие Израиля и Хамаса, это может быть спектакль, как странно, хотя, по крайней мере, сейчас выглядит рабочее соглашение. Нет, конечно, переговоры все время, просто они не выставлялись на показ. К тому же, учитывая решение военных конфликтов, интересно, как он на это согласился. Я хочу забегать вперед, я хочу посмотреть, как будет развиваться события на Ближнем Востоке дальше. Я не очень верю, лично я не очень верю в то, что это перемирие надолго. Но посмотрим. В ближайшие дни уже пока. Владимир, добрый вечер, Александр. Все говорят, что этот монарх не запускает СБОР из Украины. И вся эта пропаганда решительно завершена в стульях еще на 2 недели. Я думаю, что Трампу в любом случае придется принять решение уже сейчас. Вот прямо завтра, послезавтра будет шайк свой гонять по полю. Но понедельник придется что-то, ко вторнику придется что-то решать. Я думаю, они могут насесть и сказать, хватит дурака валять. Пора. Быть для него страшнее Путина. Гораздо страшнее. Александр Курицын, скажите, пожалуйста, неужели Проханов стал хорошим русским? Он что, умер? Вроде нет. Не Путина. Гораздо страшнее. Александр Курицын, скажите, пожалуйста, неужели Проханов стал хорошим русским? Он что, умер? Вроде нет. Нет, он не может стать хорошим по определению. Он как бы говна куском так и остался, простите. Владимир, почему на ДР Путина не было никаких подарков от ВСУ? Ну, вроде нет. Скажите, пожалуйста, неужели Проханов стал хорошим русским? Сдох, что ли? Он что, умер? Вроде нет. Нет, он не может стать хорошим по определению. Он как бы говна куском так и остался, простите. Владимир, почему на ДР Путина не было никаких подарков от ВСУ? Ну, главное событие в его жизни, которое ему впереди. И подарки главные тоже. Бегут, наверное, бегут. Так, ну что, сейчас посмотрим, что вы мне написали. Что вы мне написали на кофе, если, конечно, написали. Сейчас у меня все это дело тоже обновится. Так,
Извините, обычно я все это делаю очень быстро, но сегодня что-то. Итак. А вы ничего не писали вообще. Ну что ж, наверное, с вами. Итак, хочу обратить ваше внимание, что еще в платформе на канале я упомянул об этом, что видео статья «Игра в долгую». Это мои мысли о главной стратегической ошибке Запада и о том, что необходимо сделать Западу в ближайшее время. Речь даже не о исправлении ошибки, она уже допущена. Речь о недопущении более тяжелых последствий. Ссылка на мое видео в описании к этому видео. Еще на этой неделе зрители посмотрели 3 программы «Обратный отсчет» и 3 программы по скрипту. Итого, более 2 часов новостного и авторского аналитического контента каждую неделю. Чтобы вы ничего не пропустили, пожалуйста, смотрите небольшой информационный ролик о программах «Сотни ТВ». Подписаться можно по ссылке в описании или же прислать нам донат и получать электронную рассылку. И по всем вопросам, конечно, пишите нам на @sotnytv@gmail.com. Итак, наша программа. Кратко, итоги недели. Новый. Приглашаю всех снова. Переходите в программы на Сотни ТВ. Не можете подписаться, вы делаете 5 сотни за сумму материалы. Это та самая площадка. И еще раз я вам говорю, Patreon это та самая площадка, которая позволяет нам держаться на плаву. Меня очень хочет убрать меня из профессии, чтобы меня не было. И не позволяет ей этого добиться именно наши патроны. Если вы присоединитесь к ним, то помимо того, что вы будете покупать очень качественную профессиональную аналитику, хорошую информацию, вы еще будете поддерживать нас как единственную русскоязычную команду профессиональных журналистов, которые не подчиняются никому, которые честно трудятся для вас, чтобы вы знали больше, объемнее и лучше. Теперь к новостям дня. Израильские войска начали занять позиции вдоль оборонных линий дислокации Палмы пятницы, самое означает Сахал. Это означает, что прекращение огня согласно соглашению между Хамас и Израилем вступит в силу. Во всем этом выключил сигнал, когда можно вернуться в свои районы. Было хорошо, что военные закончились. Было хорошо, но мне что-то подсказывает, что пока главная причина Хамас. Прочный мир в регионе не достижим. Я еще добавил личности Нетаньяху. Конечно, плотно политика заинтересована в нестабильности войны ради сохранения себя у власти. Утро сегодня спросили, что можно в стандартах. Наш ответ усиление его пробел его. Но, наверное, соглашение, что сколько раз надо пропустить. А еще резинку, что хотелось, что исполнение не пора нашим взрываться. Иначе еще импульс анкоры, что пробел. Мы остановимся на дискуссии, какая будет состоять. А дискуссия потому что. Ведь нет уже антитезы между глаз, заехали дискуссию. Все антитезы между глаз. Иначе мы перейдем просто к Машампу. Из-за того, что я сказал, мир тем, кто ничего не делал, его ответ значительно сильнее прочь. Как крестьяне высок. Да, арфак имеешь в виду. Воистину, пока авторитетное. Время отдать тебе плач. Не рабочий, всем черепом. Израиль эти измышления во время своих присутствий в Душанбе, прошлом году. Здесь приняли участие страны Центральной Азии, России, Исландии, Совета государств СНГ. Я напомню, что Таджикистан член Международного уголовного суда. Эта страна была обязана арестовать Путина. Однако сделано не было. И понятно, что таким образом большое решение географии дозволено. Потому что можно создавать президента по игнорированию решений Гаагского трибунала. Сначала была Монголия, помните, теперь Таджикистан, дальше Кутюа. Задача Путина определенный тезис о практически свой. Я говорю и повторяю. Но надо отметить, что во время встречи с Алиевым решил показать, что он не достаточно ущербный. Но на этом безумие более подробно спустились страницы событий, смотрите ссылки в описании и смотрите программу. Но, кстати, по такой языка не угодно. А в арабском мире здесь прикасаться уже не хотят. Хотите что знать? Хотите официально коррективно на человека, если всех арабских государств, мы отменим. После того, как ключевые гости не подтвердили свои визиты. Мы сейчас говорим с политическим оборотом. Чем знать, он поддержит власть. Он проигрывает войну, продолжает затягивать. Во время войны держания власти. Он начинает мессенджер, может склеен, повышает налоги, кто развивается бизнес в войне, государство разрушит отрасль. Теперь столетие завода, например, он же все население своей пропаганды. Он всем сейчас. Может, ключевой игрок опять? Да нет. А кто же? А он уже Карта, от которого парень непонятно как избавиться. Его освещает случай бубонной чумы, потому что в Бурятии соков едят, различных заразы. Это не соков, что жрать. Жрать, потому что как деревья отправить. Мол, сушеный быть. В принципе, разница, что говорится, успешно сохранить перед бубонной чумой. Главное, чтобы морги не представлялось. И кладбище понимать. Песчаные блогеры говорят, что ведет санация государства, что заставляют списки тех, кто пробует санировать, и пускать под нож. Что список уже 70 страны. Он говорит, за России, Петра уже схватили за вымя. А что ж, он заболел. А после ассоциации сети борделей и 95 финишных услуг. Я решала санкции. Ждет список борделей. И закон, асфальта. Но на войне в ближайшие недели организуют много атак. Жители организации за воду, на питание, за автономное питание. Это еще сегодня сказал Киев Речков. Мы себя прочищали через успокоить сохранение лекарств от болсти. Визноградов, фламинго, летунов и таусов. Вот это что пришла. На самом деле, в зоне, это все участвовало в сообществе. На полярной НАТО, в военных не поздно беспилотники. Это возможно, как разработали помещение на атаке. Они как ключевой организм за НАТО. Я же говорю, системно летать. А сразу успокоить, сохранить греться, плотную, закрепить и не решать его, а не успеть, но решать. И как это действует? Задача программу видео из Лучковского района здесь почти рабочих, старшие электромонтажники угрожают сброситься с крыши из-за долгов по зарплате. Странные люди. Они думают, что если кого-то суицидом говорят. Вы ему сразу скажете, что вы камеру опять. Не часто меня оказываете, помните этого, кто там? Знаете, как как организмы могут стремиться насрать великий залог за, и в то же время предположить, что все останется как благословенные люди. А там жули, красились. Необычайно. А главное, это не лечится. Сразу прямого эфира перейдите по ссылке в описании, смотрите программу событий, пролет над Нобелем. Мы говорим, что я впечатление, что убедить, но без русских язык мира, а также нравится в США и вопросы пещерных аналитиков. Чей свет лучше, мнение заменить пещерный решили. Ребята, нам сегодня вечером вы можете подписаться на Patreon или прислать донат по реквизитам и получать наш программ по электронной почте. Ссылки везде, как сказал в описании. А всем вопросы пишите нам на почту, всем слава моим.
Побрился. Сколько стрим идет? 53 минуты. Так, ну что, пошли. Ну и опасное время на самом деле сейчас. Но я уверен, это им очень дорого обходится, то, что они вот все это делают. Left on the path, stone road, and I am through. Mist makes me hush and I draw out my blade. I'll spin this fury if you try to flee. Slash the evening open just for play. Sleep won't come, appetite won't stay. Old grief still won't upon my stride. Мозги ебут.
same green plane safe near my keep, but it's Бля, это что такое? hell since you took your ride. Grip close to me. One last thing I ask. Grip close for me, but don't touch my mask. Young urine and tattered being sash. I wear the same pale robe from last clash. Mask on my face, I wear it every day. No handle, pride's iron away. They don't chase me from my coin, they chase my fame. Brother, I harvest spoil, so the banners speak my name. Each time I cast a ward, an ally finds reprieve. All my kin say I'm broken, they refuse to cleave. Had me thinking it's nothing, they refuse to cleave. But he turns me into frenzy when he charges me. Grip close to me. One last thing I ask. Grip close for me, but don't touch my mask. Left on the path, stone running, I am through. Mist makes me hush and I draw out my blade. I'll spin this fury if you try to flee. Slash the evening open just for play. Sleep won't come, appetite won't stay. Old grief still worn upon my stride. Same green plane safe near my keep, but it's pale since you took your ride. Grip close to me. One last thing I ask. Grip close for me, but don't touch my mask. Last of my blood on the Isle of Masks I stand. Lonely stone watch, lone blade in hand. Left on the path, stone rolling, I am through. Mist makes me hush and I draw out my blade. I'll spin this fury if you try to flee. Slash the evening open just for play. Sleep won't come, appetite won't stay. Old grief still worn upon my stride. Same green plane safe near my keep, but it's pale since you took your ride. Grip close to me. One last thing I ask. Grip close for me, but don't touch my mask. Soldier meant to stun her. She courted the thunder, chose the fiercest surge. Strike first, mourn after it converges. Hustle blooms plus watchtowers. Stormlet snag fresh blades. Soldier meant to stun her. She courted the thunder, chose the fiercest surge. Strike first, mourn after it converges. Hostile blooms plus watchtowers. Stormlet snag fresh blades. Soldier meant to stun her. She courted the thunder, chose the fiercest surge. Strike first, mourn after it converges. Strike first, mourn after, still I roll the wrist, still I slip the rafter. If they could pull her, she told me other routes, damn after. Hustle blooms plus watchtowers. Stormlet snag fresh blades, soldier meant to stun her. She courted the thunder, chose the fiercest surge. Strike first, mourn after it converges. But it was just a chance. If I could shield her, she said her path was set, damn after. Hustle blooms plus watchtowers. Stormlet snag fresh blades, soldier meant to stun her. She courted the thunder, chose the fiercest surge. Strike first, mourn after it converges. Post the field, pull the link, steal the strike away. Stormlight rides the current, drags the dust of day. Eye of storm will circle, peel the armor thin. Channel sparks to saviors, let the stillness win. Hostile blooms plus watchtowers. Stormlet snag fresh blades, soldier meant to stun her. She courted the thunder, chose the fiercest surge. Strike first, mourn after it converges.
light converges. I won't fade out solo tonight, though off the mind unwinds. Cold stars are tugging at my core. One more slip through time, the void whispers close. These currents pull me home. That vow I spoke, reclaim the void, take everything in home. The path I carved, can't turn it back to earlier hands. Return to faded lengths, familiar ghosts and shallow stands. Return to quiet rows, no signs of where the daylight went. Return to practice steps, the rings, the glass, the centric scent. I won't fade out solo tonight, though off the mind unwinds. Cold stars are tugging at my core. One more slip through time, the void whispers close. These currents pull me home. The vow I spoke, reclaim the void, take everything in home. Cool currents pulse beneath my sight. Onyx circlet hums against the night. Sphere strands twist and fold the weave. Arc bands bend the hours that I leave. I pull the seams of space with thought. I teach the drifting stars what I've sought. So call me mantle born and shadow guides. But I bear no mortal face, just mind and wise. I won't fade out solo tonight, though off the mind unwinds. Cold stars are tugging at my core. One more slip through time, the void whispers close. These currents pull me home. That vow I spoke, reclaim the void, take everything in home. Orbit threads pull taut, I comb the ledger of the deep. Born from fractured gates, I sift the waking from its sleep. Thought forges bent to reason's end, I ink the ledger thin. Night seam opens, a current hums, the shadow swallows in. Allies bloom from hollow ash when I'm in narrow bone. Foes quiet, quick, and fold away when my mind lord takes the throne. Hush, behold the nether pulls, the mirror bats the home. I call the void song, shout the bell that tolls what's yet to come. Fate insists on tearing hours, still I keep the cord secure. My will is sharp and gold is light, my art is mad and pure. No plate shall speak or thought commands, no metal sings my name. My orbit cars the final hour and time will shift its frame. I won't fade out solo tonight, though off the mind unwinds. Cold stars are tugging at my core. One more slip through time, the void whispers close. These currents pull me home. That vow I spoke, reclaim the void, take everything in home. Feels distant like a realm apart. It's standing on the same word, hold my helm tonight for heart. Unmarked by your true title, still you peer and read my scars. Gaze meets mine, you mirror old days, that's who I are. Feels distant like a realm apart. It's standing on the same word, hold my helm tonight for heart. Unmarked by your true title, still you peer and read my scars. Gaze meets mine, you mirror old days, that's who I are. Always grant me quiet breathing, never steal my keep. No asking for a handout, real and steady deep. While I grind for salvage coin and boarded packs, you fret not over spoils, just mending wounds and packs, that's facts. You cast the sights, the monstrous. You draw the breath, the strangest miss. You bear the bars, the strangest
sword, hold my helm tonight for heart. I'm marked by your drip title, still you peer and read my scars. Gaze meets mine, you hear my old days, that's who I are. You catch the sights, the most miss. You draw the breath, but strangers miss. You bear the arms, the strangers fail. You stare at me like how detail. Seeing stars between our banners spun. Yet camped beside the same stone underneath the morning sun. I know my phone drew apathetic, but you scan and know the ache. You tap my bleeding essence, patch the chest where embers wake. Dark mist of a furnace, whisper at me, hold back. Touch my broken body, keep alive my soul. Let others chase the glitter gold and beg for louder fame. You settle in the quiet where prepare yourself, call my name. Call my name, call my name. You catch the sights, the most miss. You draw the breath, but strangers miss. You bear the arms, the strangers fail. You stare at me like how Feels distant like a realm apart, yet standing on the same word, hold my helm tonight for heart. I'm marked by your drip title, still you peer and read my scars. Gaze meets mine, you hear our old days, that's who I are. you catch the sights, the most miss. You draw the breath, but strangers miss. You bear the arms, the strangers fail. You stare at me like how detail. Far-flung fields may call and tear the lines, but by mist and shield you linger close, keep ward in mind. Burned breast and skull aflame, I march with borrowed time. Stand by this pale commander, bind the night in rhyme. You catch the sights, the most miss. You draw the breath, but strangers miss. You bear the arms, the strangers fail. You stare at me like how detail. Marked every trench, every road. Under Lord, where's your war scheme show? Marked every trench, every road. Under Lord, who's that fiend at your flank now? Marked every trench, every road. Under Lord, where's your war scheme show? Marked every trench, every road. Under Lord, who's that fiend at your flank now? Scarred horn, brimstone crown, I burn a standout. Step through pits where the weaklings bow down. I'm set to topple lanes just to glimpse you today. Burn your sigil on my helm, I keep the blaze. Praise me, infernal, it's okay. You crave the ember, you chase my cold chain. Curse me, infernal, it's okay. All a tree is ash and nether rain. Polished score, no shame. Watch your ward flare back as the darkness plays. Line up shadows moving like a bane. Dark rift hums, my fire sings. Inferno, Lord, I'm more than a name. And the atrophy crush their frame. I've been crafting my own lane. Mapped every trench, every road. Under Lord, where's your war scheme show? Mapped every trench, every road. Under Lord, who's that fiend at your flank now? Mapped every trench, every road. Under Lord, where's your war scheme show? Mapped every trench, every road. Under Lord, who's that fiend at your flank now? They just wanna watch you been. They just wanna call you mine.
But still hours, hazy hours seem we'll run far where you once dreamt anything you sketched in mind. It could turn those visions true. They roll solo, no pack. Our prowling lanes pulling tricks. Singing silent arrow rhymes. They won't pause them all on you. Each flash when I recall you. Swear I fall back into awe. I keep every whisper you say. Swear it's real. Seal the pack. Started pack the whole. You could be my mark if I become your world. Swear it's true. Sealed in stars. Started pack the whole. You could be my mark if I become your world. Moonlight caller, we slip past this crowd. We'll fade loud, chase the cloud. Back of the chariot, we drift slow. I felt your heartbeat heavy in my bow. They just wanna watch you glow. Maiden, you got comets in your eyes. Sweet like dusk on tea. Grace like distant highlands breeze. Блядь. Down the long road home. Cause they can watch you leave. Если бы Пуч только знал, что он может зафармить на изи. Whisper, please. Say you believe. Spines all clean, you watch me gliding. Dust trace, order secrets undivided. You won't wanna witness, better off Найс расфармили. You will shout aloud now, better off subsiding. Spines all clean, you watch me gliding. Dust trace, order secrets undivided. You won't wanna witness, better off siding. You will shout aloud now, better off subsiding. Hunter, I slip in, I don't mark the hours. Even if I push the strike, we'll steal their powers. We won't stall the hunt. We won't stall the hunt. Hunter, I slip in, I don't mark the hours. Even if I push the strike, we'll steal their powers. We won't stall the hunt. We won't stall the hunt. Hunter, I slip in, I don't mark the hours. Even if I push the strike, we'll steal their powers. We won't stall the hunt. Вообще бездарные людей мне можно кинуть? We won't stall the hunt. I won't endure long still. I relish when they stagger, yeah. Clutch the ember chest in my grasp, and I refuse to crush it. I won't endure long still. I relish when they stagger, yeah. Clutch the ember chest in my grasp, and I refuse to crush it. Spines all clean, you watch me gliding. Dust trace, order secrets undivided. You won't wanna witness, better off siding. You will shout aloud now, better off subsiding. Spines all clean, you watch me gliding. Dust trace, order secrets undivided. You won't wanna witness, better off siding. You will shout aloud now, better off subsiding. Spines all clean, you watch me gliding. Dust trace, order secrets undivided. You won't wanna witness, better off siding. You will shout aloud now, better off subsiding. Hunter, I slip in, I don't mark the hours. Even if I push the strike, we'll steal their powers. We won't stall the hunt. We won't stall the hunt.
spark, I touch at night's a brand new scene. Dreams of faces floating, memories convene. Watch my glyph appear across the silent screen. Echoes never fade, I'm drawing what I mean. Steps soft, I press the brush and shadows lean. Ink blooms a tether, wraps a heartbeat to the scene. Now I strike through lanes, I shape the battlefield. Pulse lifts where I mark, dark shapes begin to yield. Knocking twilight, I sweep the brush and sweep the hall with leaded ink. Tide swells round the allies, pull the enemies to break. Grip the chord, the cadence hums a binding link. Hands up, hearts men quick while foes unravel sink. From my name beneath the moon, I'll never fade away. Cast my stroke across the fate, the blitz will hold the fray. Keep the ember, keep the war, keep every soldier brave. Hold them close within Kinуть, I'm keeper of the safe. When night pours, velvet cold, my quill begins to crawl. I weave a ward in motion, smell the rise and fall. Phantoms clutch, will wrap in breath, returns to kin. Shadow foe is hollow when the binding strikes within. Hear the hush, the battlefield replies to every line. My mind's more veins a shelter, pushing fear behind. Not by blade, but by my script, I'm in the fading spark. Flame on rib cage, steady skull aglow against the dark. Like at twilight, I sweep the brush and sweep the hall with leaded ink. Tide swells round the allies, pull the enemies to brink. Grip the chord, the cadence hums a binding link. Hands up, hearts men quick while foes unravel sink. Shine my name beneath the moon, I'll never fade away. Cast my stroke across the fight, the cliffs will hold the fray. Keep the ember, keep the war, keep every soldier brave. Hold them close within Kinуть, I'm keeper of the safe. When hope seems bent and breath is thin, I bleed a steady line. A pulse returns where ink has touched a guardian design. Two souls once lost, now tethered, motion folds to one. A single stroke rewrites the dark until the battle's done. Вот вам моя буст-пауза. Shine my mark upon the field, my script will bind and stay. Spread the light through curling. Чтобы на 54-й, это на 51-й надо ставить паузу. Keep the ember, keep the ward, the lost are born to life. I stitch the broken heartbeat back and steady every strife. Capture shapes out by the rear, cloaked and pale, ash-stained raiment, famine quiet, me and my wail. New hunger once it lingers like a false soul ache. Reckoned on the moonlit nights, all marrow and steak. When pressed against some rude stone, bloodlines hum. I pictured that bone, whisper how the feast would come, because it answered to my groan when I rasped its name. I crave the bite that makes the foe forget their frame. List all those old urges from the broken year. Lost in torchlight, lane smoke, the stench draws near. In shadow raiment, crawling moths deploy. Fist of fiend, I am the stalk you can't avoid. Fist of fiend, I am the stalk you can't avoid. No escape, predator's voice, I fill the void. Fist of fiend, I am the stalk you can't avoid. No escape, no escape. You can't avoid, no escape. Predators huddle, sense of fear. Glimpse the phantom in the lane, drawn near, drawn near. All the hounds know how I dull the pain with plague. All the minnows know my more will take the stage. Tangled in the lane's rear, we reckon raw and messed up. Branded runes across their flesh infested cut. Marks upon my ribs, no warmth, no tender love. I light a wick for hollow kin and call the cove. Slip past my teeth like pills beneath the tongue. We never truly touched, no solace left unsung. Ink the sigil on my hide, mix ash into the vein. It's cursed, it's raw.
So tell me, what is hunger if I ever held it? Was it wanted then? I cannot recollect it. Memories fracture, cannot stitch them back. I stole the chariot when the path pushed me off track. I go with the swallowed roads, wanting only you intact. Reach out slow, but patience dies if passion lacks. Fast and jagged, this devotion like a drug. I swear it's real, this bitter blood and tug. Saw you once again when twilight starts to breathe. We leaned and traded whispers, then we proved deceit. Now pictures slide into my view, I fight the urge, trying hard not to let the hunger surge. Now it's 6 by tavern light, bottle in the bed, slow pulse songs, eyes roll red, words I've done and said. Can you force me feeling? I promised I'd be numb, a hollow husk, still you burn, you come. Festive fiend, I am the stalk you can't avoid. No escape, predator's voice, I fill the void. Festive fiend, I am the stalk you can't avoid. No escape, no escape. Searching lane red for your shadow trace. Searching lane red for the ghostly face. All the creeps know the way I deal with bite. All the creeps know the way I deal with bite. Searching lane rares for your shadow trace. Searching lane rares for that ghostly face. All the creeps know the way I deal with bite. All the creeps know the way I deal with bite. Tell me you hold me while we're gliding in the rear car. Edge of the hall with the coven if you broke my scar. I don't wanna speak, I don't seek in. I'll claim a saddle, will you shadow me till dim? Hold close while we're gliding in the rear car. Edge of the hall with the coven if you broke my scar. I won't waste my breath, I don't want kin. I'll take a steed, will you shadow me till dim? I know you chase calm, yet you haven't shut the clasp I kept in palm. Should we thread again, weave one more loop into the calm? I doubt it's worth, I doubt it's worth. Pouring ember brew in a grail, dust stain on my hearth. I sip slow, can't spill it on my rope seam. You're like a razor champ, beam straight through my dream. I half admire the steam, wave cut through my seam. Phantom in the corridor, lurking at the beam. Pull strings round the hall, make me their silent beam. I feign no care, though I crave your keen. I stitch a binding rune, spirit you turn between. Frozen hearts remain forever still beneath the thorn fuse. I kept a ward to bind the flux, the lord of fate renews. I ran a short of midnight through the scene where dawn withdrew. I am the dead prophet, hollow crowned ash-born bruise. Graceful murmur names I carved across the moonlit floor. I stitch my halves to phantom ranks. I need no open door. I do not beg, I do not bow. I walk the nether shore. I wear a burning ribcage, skull of flame. I hunger more, not for iron, not for gold, but for the truth the cosmos show. They call me prophet of the dead. I speak what others won't know. I tend the stricken, feed the lost. My healing fires glow. And when the dark returns its teeth, my spells will make them go. Dis-moi que tu montes quand on glisse dans l'arrière. Où serais-tu, oh la maîtrise, si tu touches ma chair? Je ne veux parler, je ne cherche pas de clan. Je prends la prise du monde jusqu'à la nuit tombe. Reste prêt quand on file dans l'arrière. Où serais-tu, oh la maîtrise, si tu touches ma chair? Je n'userai plus ma voix. Je ne veux plus de clan, je prends la monture. Me suis-tu jusqu'à l'obscurité? Tell me you hold me while we're gliding in the rear car. Edge of the hall with the coven if you broke my scar. Claim a saddle, will you shadow me till dim?
saddle, will you shadow me till then? No eyes trace me when I cross the foggy quay. Quiet hush, figures cue to mimic shade. Once I step out of the crush, I'll fade slow. Ashbound, I never claimed a reason. Just another hollow mage. Pour the draft, don't hoard the season. Leave the last draft for grubs that nod, won't recall. Feed the void to my foes. Let nether tides enthrall. No kill binds a separate chest. Lay my lantern low and still. Pouches inked with rune scripts. Sigils warm against my will. Bear me to the tide, helm toward the appointed gate. Relics hum beneath my cloak. The wards unseal my fate. You won't sell off my hollow core. I stake that oath in fact. Point the banners where your phalanx waits. Show where your lines stack. Were kept and took the warded horde. Struck a true mark with eldritch hand, sealed treasure in the ward. Ladle out the soot, brew ember, breast begins to slack. Pack struck with nether reaches, ledger signed in black. He drank the ruins tide and paid the shadows toll so fast. They bowed to oblivion's edge. My spells unchain the past. I won't barter bone or glyph for trinket. Oath holds ironclad. Tell me now which standard stands where your banners make you glad. I am a master of magic. I don't need a blade. I disintegrate you with the spells that I have made. Flaming ribcage, skull of fire, crown of cinder, mollusk grin. Clinks has a lower jaw, don't mix our names or kin. Move through lanes, I snag the cores. Drift revenant, unbowed. Stack the essence by the boards. Watch dawn sink under cloud. Healing winds for kin. Harsh bane for those who feed the night. Our runes meant friends. My curses rend the foes who court the light. Mark the lanes, I made the backline. Hold the core beyond the seam. Hoard the coins, find the runes. Drowned on golden evergreen. Bricks to wine and woods of wine dust. Thickens by my craft. I strive to defend the murk my home. The echo of my draft. Mark the lanes, I made the backline. Hold the core beyond the seam. Hoard the coins, find the runes. Drowned on golden evergreen. Bricks to wine and woods of wine dust. Thickens by my craft. I strive to defend the murk my home. The echo of my draft. Eyes trace me when I cross the foggy quay. Quiet hush, figures cue to mimic shade. Once I step out of the crush, I'll fade slow. Ashbound, I never claimed a reason. Just another hollow mage. Pour the draft, don't hoard the season. Hey, hey. Hey, recollect once your classmate clock currently ye drift as wraith last. Abide along with grin fixed on thy helm. Ye demon can be yet a can be prime last. Where shall you chance a shade of contain may endless eves breathing rock like brine lass. Four tides past an ace to an a tattered mail. No boon bond found when they crave a pale. They spy them in through fen glass pane. A muse on ash each time they sent pain. Frozen hearts forever chain. Should you hold fondness, top may hollow ward. Ain't waning, they reckon they guard. Ain't waning, they reckon they guard. Ain't waning, ay. They recollect once your classmate clock currently ye drift as wraith last. Abide along with grin fixed on thy helm. Ye demon can be yet a candy prime last. There shall ye chance a shade it contain may and the seas bleeding rock by brine last. Four tides past and days to wear may tattered mail. No boon bond found when a crave a pale. A spy them in through fen glass pane. A muse on ash each time they sent pain. Frozen hearts forever chain. Should you hold fondness, tap may hollow ward. Ain't waning,
ain't waning. They reckon they guard, ain't waning, ain't waning. They reckon they guard, ain't waning. Ay, ay, Halloween. They sense heroic. They cast heart, stop bane, drench it for keepsake. They flame reapers, edge reap what slips afield. They bind thy soul, let rot and hush congeal. They spy thy mean through thin glass pane. They muse on ash each time they send pain. Frozen hearts forever chain. Should ye hold fondness, tap may hollow ward. Ain't waning, ain't waning. They reckon they guard, ain't waning, ain't waning. They reckon they guard, ain't waning. Ay, ay. It still feels better gone. Fading at dust, pushing my track. Blinded most, I'm sliding low. The no cat chains I'm bent. Mind twists, wild and bent. Minds from daily, never spent. Mind twists, wild and bent. Let leaves on the sea, fight like solo eve. Road bound this eve, heading hollow eve. Let leaves on the sea, fight like solo eve. Road bound this eve, heading hollow eve. Pure and polished wood, I glimpse a worm. Breathe thin, cloak torn, let things firm. Across route way, drifter speed unseen. I quit the hamlet, summoner sign green. Four dawns with same worn hide on. Sense the call to fall, that's your dirt song. Like a bear claw, druid steady cling on. Like a bear claw, druid steady cling on. All this weight, spy this wreck. Gaze at skull feels bad and gone. Fading at dust, pushing my track. Blinded most, I'm sliding low. The no cat chains of men. Mind twists, wild and bent. Minds from daily, never spent. Mind twists, wild and bent. Let leave, flow deceive. I find solo eve. Road bound this eve, heading hollow eve. Let leave, flow deceive. I find solo eve. Road bound this eve, heading hollow eve. Gear polished wood, I glimpse a world. Breathe thin, cloak torn, let things firm. Across route way, drifter speed unseen. I quit the hamlet, summon her sign green. Four dawns with same worn hide on. Sense the call to fall, that's your dirge song. Like a bear claw, druid steady cling on. Like a bear claw, druid steady cling on. All this weight, spy this wreck. Gaze at skull feels let it gone. Fading at dust, pushing my track. Blinded muscle sliding low. The no cap chains I'm bent. Mind twist, wild and bent. Minds from daily, never spent. Mind twist, wild and bent. Root born spirit, tethered form. I flip the shroud, unfurl the storm. Tune the growth, bind claw to limb. Old bones rise, the canopy hymns. No more hush, fury unsealed. I ride the gale, broke our heel. Red with hook, drag hard to shade. Stack spoils, pile meat, let wards fade. Foes scatter gut songs in the mist. Call the earth sign, bite the tryst. Claws wrench, snare the fleeing back. Pouch heavy, trophies stacked. All this weight, spy this wreck. Gaze at skull feels dead and gone. Fading at dust, pushing my track. Blinded moss, I'm sliding low. The no cat chains I'm bent. Mind twist, wild and bent. Minds from daily, never spent. Mind twist, wild and bent. Let leaves on the sea, I find solo eve. Road bound this eve, heading hollow eve.
Marksman, speak your tag aloud. Been bred in shots through silent crowds. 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 Shine this line, shine this line. All voices, shine this line. Grip the barrel, take it close. For nights when fate decides the host. Strap it tight, strap it tight. Crave the hush when barrels bite. Watch the scope, watch the scope. That crack pulled iron from my throat. That crack pulled iron from my throat, yeah. That crack drew ghost from out the fight. That crack pulled iron from my throat. That crack drew ghost from out the fight. Nice when fate decides the host. Fresh boots, same torn threads. New angles when the lanes are bled. Enemy flinch, the lanes go wild. They know I know, they know the style. Cut the line, grant me proof. Show what patience takes of truth. Be my aim, be my end, be my end, yeah. Shine this line, shine this line. All voices, shine this line. Grip the barrel, take it close. For nights when fate decides the host. Strap it tight, strap it tight. Crave the hush when barrels bite. Watch the scope, watch the scope. That crack pulled iron from my throat. That crack pulled iron from my throat, yeah. That crack drew ghosts from out the fight. That crack pulled iron from my throat. That crack drew ghosts from out the fight. Nice when fate decides the host. Shine this line, shine this line. All voices, shine this line. Grip the barrel, take it close. For nights when fate decides the host. Strap it tight, strap it tight. Crave the hush when barrels bite. Watch the scope, watch the scope. That crack pulled iron from my throat. That crack pulled iron from my throat, yeah. That crack drew ghosts from out the fight. That crack pulled iron from my throat. That crack drew ghosts from out the fight, yeah. That crack pulled iron from my throat, yeah. That crack pulled iron from my throat. Shine this line, shine this line. All voices, shine this line. Grip the barrel, take it close. For nights when fate decides the host. Strap it tight, strap it tight. Crave the hush when barrels bite. Watch the scope, watch the scope. That crack pulled iron from my throat. That crack pulled iron from my throat, yeah. Surges, pull my drift. Surges, bend my mind. Surges, shape my shift. Surges, roll the tide. Blue coils call when moonlit swells arise. Salt breaths curl where shadow channelize. Liquid bones reform, my edges slide. Silent lanes are haunt while currents glide. Opponents flash, their outlines blur and break. One quick wave and vacant echoes wake. Phantom spears I cast to steal the core. Moment folds and I become much more. Surges, pull my drift. Surges, bend my mind. Surges, shape my shift. Surges, roll the tide.
Blue chords call when moonlit swirls her eyes. Salt breaths cool with shadow lies. Liquid bones reform, my edges slide. Silent lanes are heart while currents glide. Opponents flash, their outlines blur and break. One quick wave and vacant echoes wake. Phantom spears I cast to steal the core. Moment folds and I become much more. Surges, surges, pull my drift. Surges, surges, bend my mind. Surges, surges, shape my shift. Surges, surges, roll the tide. River song remembers every crossing path. Shapeless hunger turns their brave to wrath. I borrow forms and melt into the fray. Adapt a sting that steals the breath away. Replicate a ghost to trade the wound. Slip past wars, the warnings come too soon. Stacks of coin and shards of broken pride. I slip, I strike, and slip back with the tide. No anchor holds the essence, twists and streams. Half ghost, half current, severed hopes and dreams. If I carve a lane, will shadows join the march? Waveforms strike, and then I'll leave no mark. Surges, surges, pull my drift. Surges, surges, bend my mind. Surges, surges, shape my shift. Surges, surges, roll the tide. Surge again, there's nothing to lose. Time takes all away the clear. Surges, surges, pull my drift. Surges, surges, bend my mind. Like strikes, more pain. Sonic clock at the foes quake. Night pelt, shadow rap. Sonic clock at the rear wake. Like strikes, more pain. Sonic clock to my spirit take. Dark jeans, half dark bandits. Sonic clock inside the key. Back and down, I moved alone. I was a shadow, was a ruse. Smoke bomb truck, step the fuse. I swear I'm me true, I still stalk the bruise. Shadowcraft, stealth chance. Breathing low, my ear full in a trance. More pain for the moon long. If I fall, shroud me with cold blades on. Shadowcraft, stealth chance. Breathing low, my ear full in a trance. More pain for the moon long. If I fall, shroud me with cold blades on. Shadowcraft, stealth chance. Breathing low, my ear full in a trance. More pain through the moon long. If I fade, lay me with dusk drawn. When I drop, let me with no bright on. Nightfall, night gleam. Rags gone under, I got good steel. When I drop, let me with no bright on. When I drop, let me with frost upon. Nightfall, night gleam. Rags gone under, I got good steel. Rags gone hunter, I got good steel. Tell me a whisper, I'll give one of mine. I just wanna stalk, I don't wanna fight. Ask if I'm cold, want me to lie. Lake strikes, more pay. Sonic claw, make the foes quake. Night pelt, shadow rap. Sonic cloud at the rear wake. Blake strikes, more pay. Sonic clouds my spirit take. Dark jeans, half dark bandits. Sonic cloud inside the keep. Sneak word, smoke line. Sonic footsteps make the ground whine. Sonic cloud, stare at the flank. Night sheen, lead the rank. Shadowcraft, stealth chance. Breathing low, my ear full in a trance. More pain through the moon long. If I fall, shroud me with cold blades on. Shadowcraft, stealth chance. Breathing low, my ear full in a trance. More pain through the moon long. If I fall, shroud me with cold blades on. When I drop, let me with no bright on. Nightfall, night gleam. Rags gone hunter, I got good steel. If I drop, let me with no bright on. When I drop, let me with frost upon. Nightfall, night gleam. Rags gone hunter, I got good steel. Sneak word, smoke line. Solid footsteps make the ground whine. Sonic cloud, snare the flank. Night sheen, bleed the rank. Blake strikes, more pain. Sonic clock at the foes quake. Night pelt, shadow rap. Sonic cloud at the rear wake. Blake strikes, more pain. Sonic cloud to my spirit take. When I drop, Blake packed. I keep one secret, you keep your pack. Slipping dark, vanish, then backtrack. Backstab, wait for the shadow stack. Blake strikes, more pain. Чуть бездарь на свете. Night pelt, shadow rap. Sonic cloud at the rear wake. Blake strikes, more pain. Sonic cloud to my spirit take. Против меня самые мотивированные на свете люди. За меня самые демотивированные пидорасы на свете. Че, пидорская война, это, блядь, нахуй идет. Я сейчас не смогу на их запустить по любосу.
when mirage goes home. Hush, behold, perseveres as they are low. Hush, behold, perseveres as they are low. Mirage clouds keep pouring, phantoms keep swarming. Mirage clouds keep pouring, phantoms keep swarming. Lances trace the storm like a razor rope. Step into his echo, feel the glaive's soft glow. Hush, behold the spears as they shimmer low. Dawn gleam on the cloak while the lunar roams. Lame blood tries to quick when mirage goes home. Hush, behold the spears as they shimmer low. Thunder ranks, the doubles press the flank. Illusory lenses skewer every plank. Shadow spear, decoy vanish in the seam. Opponents blink and break inside the dream. Mirage clones keep pouring, phantoms keep swarming. Dawn gleam on the cloak while the lunar roams. Lame blood dries too quick when mirage goes home. Hush, behold us perseveres as they hammer low. Mirage clones keep pouring, phantoms keep swarming. Lances trace the storm like a razor rope. Step into his echo, feel the glaive's soft glow. Tide of copies, tide that never tires. Shafts of silver sprawl ignite the pyres. When evening splits the lane and the fog is thin, phantoms diss the shadow where the real begins. Hush, behold the spears as they shimmer low. Dawn gleam on the cloak while the lunar roams. Lame blood dries too quick when mirage goes home. Hush, behold us perseveres as they hammer low. Mirage clones keep pouring, phantoms keep swarming. Mirage clones keep pouring, phantoms keep swarming. Lances trace the storm like a razor rope. Step into his echo, feel the glaive's soft glow. Hush, behold us perseveres as they hammer low. Dawn gleam on the cloak while the loner roams. Lame blood dries too quick when mirage goes home. Hush, behold the spears as they shimmer low. Как же Дота меня не хочет выпускать из ЛП, это просто пиздец. You can fight kill with the hood, stuff the flesh in the key. Spill the foul grog, let my guts go slack. Got this lot of deals, been stuck since the back. He ain't my decay, been the blood so fast. Clean the souls, rush, I'm slash, slash. Won't pound my bones cheap, I can swear that. And I need to know where your crew's at. Aye, aye. Lurk deep for the loose dash, throw in the fog in a rusted helm. Cause I know those dogs hunt where the goal's at. Yeah, move. Move with more cunning, strike with more spite. Fool tries to steal my brew, he meets the night. Drop him cold, but my hook on my bite. Keep the blade close, good carver. Most of these calls talk no armor. Slam my fist through the fray, bone smasher. Yeah, now sag a jet for the slaughter. Wraith really seen the twin cloaks. I played them better shade, looking like a spectre. He's cursed. Got the blood ring on my chains of lockers. Radiant ruins, I'm calling the gate to the pit. Creeping like a tide up, saw me. Swinging the chain, but the dock held down when I spit on the law. Cut her balls for the heat. Get a fat kill with the hooks, put the flash in the key. Spit a foul clock till my guts go slack. Got a sort of deals, been stuck since the black. He ate my decay, made the blood so fast. Goodness knows rush, I'm slash, slash. Won't pump my bones cheap, I can't swear that. And I need to know where your crew's at. Lurk deep with a loose stash, from a deep with a loose stash. Run the fog in a rusted helm, cause I know those dogs hunt where the goals at. Yeah, and cause I know where those stashed. Yeah, lurk deep with a loose stash. Run the fog in a rusted helm, cause he dogs rush, I slash, slash, lash. Won't palm my bones cheap, I can swear that. Hey. And I need to know where your crew's at. Hey, lurk deep with a loose stash. Run the fog in a rusted helm, cause I know those dogs hunt where the goals at. Yeah, moving more cunning, strike with more spite. Fool tries to steal my brew, he meets the night. Drop him cold, but my hook on my bite. Keep the blade close, good carver. Most of these calls just talk no armor. Slam my fist through the fray, bone smasher. Yeah, then I snag a gem for the slaughter. Wraith really seen the twin cloaks. I claim the better shade, looking like a spectre. He's cursed. Got the blood ring on my chains of lockers. Radiant ruins, I'm calling the gate to the pit. Cleave it like a tide up, saw me. Swinging the
with a dark hill, damn boys spit on the law. Cut our balls for the heat, make a fat kill with the hooks, stop the flesh in the key. Spit a foul grog, let my guts go slack. Got the sort of deals, been stalking since the black. He ate my decay, but the blood's all fast. Goodness calls wash out, slash, slash. Won't palm my bones, cheap. Huh. Been clearing their ranks, so the floaters with me, he's got plagues in the sack, yeah. Try to flow to the mine, fed the jaws in his trap, no boost, trouble like, keep it bent. Like a barge, you're drifting, almost lost for me, no chest to choke in the murk, that's my queen, yeah. He choked on the filth, no hands in it, like the blade slice plain, like a butcher split. On the lead, drag top for the terror list, toss a fast stack on the coward filth. Moving grim and fair, that's why they fear my hilt. They call me convert cause I break the fuck, caught from the swamp, no sir can swing me, yeah. When I held the rock, I was that wealthy, yeah. Swinging the chain, but a dark hill, damn boys spit on the law. Cut our balls from the heat, take a fat kill with the hooks, stop the flesh in the key. Spit a foul grog, till my guts go slack. Got the sort of deals, been stuck since the black. He ate my decay, but the blood's all fast. Clean the skulls, wash out, slash, slash. Won't palm my balls, cheap. I got fast like I slide what you seek. Slip inside the shade and slip up in the shadow. I know I'm about to shine, I ain't dim. They try to steal my glide, I'm still there for ransom. I know that I'm free. They see me rising up, now they claim they need some. I got two short claws, turn you to a flasher. I see two grim foes, leave them on a marker. And I got two quick tricks, wanna join the pack, yeah. I got dark, I got light, what you seek. The tunnel of grim water, misty and vipers. Know I got the frenzy stalker when I hit the lanes. I needed me a flyer sprinter, I need me the street. I built it from the darkness, you could see the way I dash. I want all the essence, I want that to weigh a ton. The foes they tryna try me cause they hate the place I'm sprung. But them don't know me, they just know the place I'm sprung. I got lots of rogues tryna sneak up to my den, but you ain't chased me last time, so just get up on my ken. They all up in my shadow, so I know they crave a spark. I know they crave my downfall little. Are you snared? I got fast like a slave, what you seek. Slip inside the shade and slip up in the shadow. I know I'm about to shine, I ain't dim. They try to steal my vibe, still there for ransom. I know that I'm free. They see me rising up, now they claim they need some. I got two short claws, turn you to a flasher. I see two grim foes, leave them on a marker. And I got two quick tricks, wanna join the pack, yeah. Got dark, I got light, what you seek. The tunnel of grim water, misty and vipers. You know I got the frenzy stalker when I hit the lanes. I needed me a slyer sprinter, I need me the streak. I pulled it from the darkness, you can see the way I dash. I want all the essence, I want that to weigh a ton. The foes they tryna try me cause they hate the place I'm sprung. But them don't know me, they just know the place I'm sprung. I got lost like a slave, what you seek. Slip inside the shade and slip up in the shadow. I know I'm about to shine, I ain't dim. They try to steal my glide, still there for ransom. I know that I'm free. They see me rising up, now they claim they need some. I got two short claws, turn you to a flasher. I see two grim foes, leave them on a marker. And I got two quick tricks, wanna join the pack, yeah. Shadows got me frightening with the gloom getting bolder. Gazing at the phantom and the specter on my holder. Will I fade tonight? I ain't sure, is it closer? Gazing for my next blight, I'm gazing for exposure. Scheme with me, plot with me, you slide with me if you stalk with me. Hook with me, sink with me, muck a duck, shiver with some mad riddles. With me, plot with me, you fly with me if you stalk with me. Hook with me, sink with me, muck it up, shiver with some mad riddles. Scheme with me, plot with me, you slide with me if you stalk with me. Told her if I win, yeah, I'm away young. Every haze I've been getting stuck, bro.
Shorty tell me I should really cover up. This gritty vision is too sealed to seal. Suck one ghost, I need brute chills, brute chills. I'm seeking for rubble, so I show I'm gonna bind it. Ping, ping, slurp in my soul, perfect rhyme. And I show I'm not lying, but I'm not long, no I'm not long. Girl, you rate it when I'm too sly, but that's where I belong, where I belong. Scheme with me, plot with me, get sly with me if you stalk with me. Cold when you sink with me, look at top, shiver with some mad riddles. Cold when you sink with me, look at top, shiver with some mad riddles. Or disguise, smash the dust, bang, no baleen. Yeah, I shove scenes, yeah, I shove sheen. I gaff when they task if my missed mean. Cloak with me, plot with me. Hey, spooky chord, come and flop with me. If I over ghost banger, you gon' flop with me. I don't even wanna think about that light now. Let's get too sly, preach a new blight. Fake the glooms and the ills at the same time. Bent to hollow hood chills from the bleak strife. Book too many shrugs, now I won't seal right. Scheme with me, plot with me, get sly with me if you stalk with me. Cold when you sink with me, look at top, shiver with some mad riddles. Just calling you. Old echoes trace the marrow. Storm goes slicing through. Yet don't collapse. You'll stand. Stormboard don't collapse. You'll stand while words remain in grasp. Glance down and count the time. Night hums with thunder. Lone sages walk the line. Yet don't break, I won't break. Mind me not, scout, mind me not. Gaze to the arc line, gaze to the arc line. Gaze to the storm glow, the storm glow. I must face the arc line, face the arc line. It seems that vow was false, right? The surge is not a gentle light.
my soul, can't guard that blaze. Never claim you could hold that maze. Scorch my soul, can't guard that blaze. Never claim you could hold that maze. Scorch my skull, can't guard that blaze. Never claim you could hold that maze. All I crave is vengeance for the wars I always stalk and face. All I crave is vengeance for the wars I always stalk and face. You ain't catching anything I'm spitting, don't pretend you will. Different from them hollow brothers, I could shape you, kill. I could shape you, burn ember, I could shape you, ash. I could drag you under, but you'll never make it back. Getting tired of ashes, I don't wanna fade to black. Do I make you fear? Ember, won't you take me back? Marching through the amber silence, cursed bones never sleep. Never sleep. Skeleton of fire, haunted secrets that I keep. That I keep. Damn my fate, I walk undead. Don't insist, like save that breath. All I've got is arrows blazing through my chest. Every step I'm hunted, never second rest. Scorch my skull, can't guard that blaze. Never claim you could hold that maze. All I crave is vengeance for the wars I always stalk and face. You ain't catching anything I'm spitting, don't pretend you will. Different from them hollow brothers, I could shape you, kill. I could shape you, burn ember, I could shape you, ash. I could drag you under, but you'll never make it back. Getting tired of ashes, I don't wanna fade to black. Do I make you fear? Ember, won't you take me back? Through another endless road I go. Just another burning road. Oh, I just wanna know, I just gotta know. Do you wanna glow? Ember, we could glow. Glow. Go. Scorch my skull, can't guard that blaze. Never claim you could hold that maze. All I crave is vengeance for the wars I always stalk and face. You ain't catching anything I'm spitting, don't pretend you will. Different from them hollow brothers, I could shape you, kill. I could shape you, burn ember, I could shape you, ash. I could drag you under, but you'll never make it back. Getting tired of ashes, I don't wanna fade to black. Do I make you fear? Ember, won't you take me back? Это не ставят. Scorch my skull, can't guard that blaze. Never claim you could hold that maze. Scorch my skull, can't guard that blaze. Never claim you could hold that maze. What am I? Demon in the mirror won't show. You define if the shadow ever gonna grow. Yeah, dark design when the spirit starts to overflow. I'm cursed, I know. Yeah, I'm cursed, I know. Yeah. What am I? Demon in the mirror won't show. You define if the shadow ever gonna grow. Yeah, dark design when the spirit starts to overflow. I'm cursed, I know. Yeah, I'm cursed, I know. Yeah. Blade split my soul and left me hollow. Think the shattered pain is viral, won't repair. I'd rather drown. I'm lost and I'm crowned, but it Хотя бы здесь burns when попробовать I'm down in зафармить. the night. I like when you're near, but I fucking break when you're gone. What am I? Demon in the mirror won't show. You define if the shadow ever gonna grow. Yeah, dark design
night. All these cowards tremble, no fight. Dark skies, red eyes, creeping through the jungle, keep your torch high. Heroes fake quick in the black night. All these cowards tremble, no fight. Dark skies, red eyes, creeping through the jungle, keep your torch high. Heroes fade quick in the black night. All these cowards tremble, no fight. Feel like I'm chosen, don't need no weapon, Lord, they know. Boy, boy, who you provoking? Dark eclipse, the silence broken, no. Veins tear open, chasing prey until I'm frozen, no. Feel like a shadow, sunlight begging that I lay low. All alone, make me feel right. When the moon starts to glow, make me feel right. All alone, make me feel right. When the night starts to grow, make me feel right. Dark skies, red eyes, creeping through the jungle, keep your torch high. Heroes fade quick in the black night. All these cowards tremble, no fight. Dark skies, red eyes, creeping through the jungle, keep your torch high. Heroes fade quick in the black night. All these cowards tremble, no fight. I creep through the night, it's my prey. I summon shadow sprites, just darker. I haunt the trees, they stumble, they blink, they all chase my trail, and then I make them shrink. Shadows just want to smoke that fight. Shadows just want. I twist my vines, it's battle day. I trap them in gloom, just darker. I shadow the ground, stop the daring path. They can't break my hold, feel my wrath, feel my wrath. Shadows just want to smoke their fight. Shadows just want. I twist my vines, it's battle day. I trap them in gloom, just darker. I shadow the ground, stop their daring path. They can't break my hold, feel my wrath. Shadows just want to smoke that fight. Shadows just want. Misty curtains able lick my blade. Teammates alter camp whenever the above flames stay. Swoosh, forever crave battling for adversary. Harsh failure, forever crave battles. Since myself early advanced indeed. That rider alongside recent beasts within depths of path alongside flame wing gang. Blazing cuts upon scorches with flying mount alongside misty curtains able lick my blade. Teammates alter camp whenever the above flames stay. Forever crave battling for adversary. Harsh failure, forever crave battles. Since myself really advanced elixirs inside vessel, potent mixtures inside goblet. Myself unwilling linger already, yet comprehend or compel myself. Whom yearn despise already, shortly certainly detest myself. Hurry into coins already, entire malice fails to stir up myself.
never permit to distort myself. Myself unwillingly linger already, yet comprehend they'll compel myself. Whom yearn despise already, shortly certainly detest myself. Hurry into coins already, entire malice fails to distort myself. Entire loot which accumulate already, never permit to distort myself. Bad rider alongside recent beast, within depths of path alongside flying wing gang. Blazing tops upon scorches with flying mount alongside misty curtains and like mind blaze. Teammates songs I can't whenever the upon flame steed. Forever crave battle, inform adversary, harsh failure. Forever crave battle, since myself barely advanced elixirs inside vessel, potent mixtures inside goblet. Blood, blood, blood. Bad rider alongside recent beast, within depths of path alongside flying wing gang. Blazing tops upon scorches with flying mount alongside misty curtains and like mind blaze. Rider alongside recent beast, within depths of path alongside flying wing gang. Blazing tops upon scorches with flying mount alongside misty curtains and like mind blaze. Dark void, the calm, a swirling gravity, a shadowed maze, that is the black hole's blaze. Am I consumed inside the night, or is enigma's grasp too tight? Infinity, dark void, Может, найду твое место. dark void, the call, a swirling gravity, a shadowed maze, that is the black hole's blaze. Am I consumed inside the night, or is enigma's grasp too tight? Infinity, dark void, the call. Dark void, the call, a swirling gravity, a shadowed maze, that is the black hole's blaze. I call the pull across the astral fall. He calls to me, wherever lanes may be. Swirling gravity, shadowed maze, that is the black hole's blaze. Far within the edge of night, a force eternal, dark, sublime, it drifts to me unceasingly. Enigma's call of us dark void, the call, a swirling gravity, a shadowed maze, that is the black hole's blaze. Swirling gravity, shadowed maze, that is the black hole's blaze.
blaze. Towers crumbling fast with a ticking pack. They just try to run, but there's no way back. As the lanes explode, it's a sight to see, and you can't dodge numbers when you're blown with glee. Got a new horizon, it's a volatile style, a chaotic zone where we grin and smile. And all I wanna hear is the warning beep. My bombs that keep on singing while you fall asleep. No. Beep. That's the strap, stays a strap on the land. Spin together, stand and set. Make it all spin as you glide. It is ticking, falling wide. Love together, so deadly. Blast together, blast with glee. Stasis trap on the land. Is everyone ready? Laughing gas, these mad traps, that's rats. Line them up tight like quick snaps. Play these creeps on the track. It's not a rocket attack. Shards, I'm stepping in the pit of this year. Goblin rapping, detonate with no fear. Watch me as I gravitate, ha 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 ha. Yo, we gon' play no town with your sound. You in the break, go bite the dust, don't fight with us with your sound. You build an ink, so don't stop, set it. You scatter-headed, and watch the way I navigate, ha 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 ha. Shop-a-duck-a-boom blast. Shop-a-duck-a-boom blast. Shop-a-duck-a-boom blast. Shop-a-duck-a-boom blast. Shop-a-duck-a-boom blast. Stasis trap on the land. Spin together, stand and sand. Make it all spin as you glide. Make it all spin together on the land. Spin together, stand in sand. Make it all spin as you glide. It is ticking, falling wide. Love together so deadly. Glad to get a blast with glee. Laughing gas, these mad traps, fast rats. Line them up tight, like quick snaps. Play these creeps on the track, it's my rocket attack. Shards, I'm stepping in the pit of this year. Goblin red to detonate with no fear. Watch me as I gravitate, ha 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 ha. Yo, we gon' go flame, no town. With your sound, you in the break, gon' fight with us. Don't fight with us. With your sound, you gon' blow the ink. So don't stop, set it. You scatter-headed, and watch the way I navigate, ha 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 ha. Shop-a-duck-a-boom blast. Shop-a-duck-a-boom blast. Shop-a-duck-a-boom blast. Shop-a-duck-a-boom blast. Shop-a-duck-a-boom blast. Shop-a-duck-a-boom blast. Laughing gas, these mad traps, fast rats. Line them up tight, like quick snaps. Play these creeps on the track, it's my rocket attack. Shards, I'm stepping in the pit of this year. Goblin at the detonate with no fear. Watch me as I gravitate, ha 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 ha. Here we gon' go flame, no town. With your sound, with the break, don't bite with us. Don't fight with us. With your sound, you gon' go the ink. So don't stop, set it. Until you scatter-headed, and
watch the way I navigate. Ha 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 ha. Towers crumbling fast with the ticking past. They just try to run, but there's no way back. After rain explode, and you can't dodge numbers when you go between. Got a new horizon, it's a volatile style, a chaotic zone where we click and smile. And all I wanna hear is the warning beat about the keyboard signal. You fall asleep. No, no. Shine, shine, shine. Shine, shine, shine. Boom blast. Streams on all my streams on all my skill traps. Bloods pouring, clowns around my sockets. Clowns around my circus. Wheels turning, gears inside my madness. Gears inside my madness. Clash, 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 clash. Gears inside my madness. Fire burning, traps across my death ring. Clash, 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 clash across my death ring. Death mania. Bass. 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 Death's a trap. Death mania. Bass. That's the steel. Bass. That's the flame. That's mania. That's the pain. That's the pain. Clowns around my circus. Clowns around my circus. Blood's pouring. Clowns around my circus. Clowns around my circus. Sparks flying. Chains inside my madness. Gears inside my madness. Clash, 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 clash. Gears inside my madness. Knives slicing traps across my death ring. Clash, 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 clash across my death ring. Death mania. Bass. That's the flame. Bass. That's the pain. Bass. Clowns around my circus. That's the ring. That's the mania. Clowns around my circus. Sparks flying. Chains on like my steel traps. Clash, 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 clash. Chains on all my steel traps. Crowds screaming. Gears inside my madness. Clash, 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 clash. Gears inside my madness. Death mania. Death mania. That's the trap. That's the flame. Bass. Bass. That's the steel. Break the chains. Rip the flesh. Death mania. Rip the gears. Death А! mania. Нафига? Толкни! Толкни! Ну, толкнула. Rip the rest, rip the chain, rip the flesh. Death mania, rip the gears. Death mania, rip the rest. Rip the rest. Я на стриме сейчас. Что ты их сюда решила сложить? Не надо мне тут мокрое.
you. Always praise my actions slow. Why do I fight you? Guess I earned the spell I cast. Kept you waiting in the dark so fast. All that night I held it still. Didn't know you'd feel I'd never feel, or I'd reveal the twisted hold I keep on you. My shadow hue. Every hour it drags too long. Did you ever think my hand was wrong? Demons whisper when I go. Thought you realized that I would know, I would show. The burning mark I leave on you, my shadow hue. What can I do, what can I say? Except I bind you to my side. How can I show you, show me a way? Don't you know how hard I try? Let it grow. The wicked flame you fed in me, my shadow hue. Every hour it's Че, надирай на таком, блядь, на котором хуй, блядь, выживешь. You realize that I will know, I will show. The burning mark I leave on you, my shadow hue. Почему Фурье нужно какое-то время, чтобы тэпнуться, блядь, на меня? Почему Спектра может через всю карту на меня тэпнуться? Просто без кулдауна почти. Дайте на эту хуйню хотя бы какой-нибудь нормальный кулдаун, блядь. 50 секунд, блядь, это пиздец. Бездарность. Ебаные. Очень хуёвая работа. Бля, 31 стак. Че, умудряются играть просто как ёбнутые инвалиды. 29-18. Почему не в моей теме? Почему не в моей? Знаете почему? Потому что, блядь, система 50%. Причем она как-то по-тупому работает. Знаете? Он не может появиться просто в моей теме. Бля, давайте ему приглас кинем. Пригласить в группу, блядь. И вот это. Drag you low, bring you under my flood. I'm a seeker of blood. I'm a seeker of blood. I stalked with my kin, doesn't matter if you don't know me. Riding with my pack, we the fiercest you'll see. Through the shadows, through the night, we roam. Through the shadows, through the night, we roam. We clash and we stalk, living like chaos is home. Step back, we arrive, feel the hunt in the zone. We're loyal, we're kin, the ones you trust in.
strike straight to your mind, leave marks from within. I know I've been hunting, no debate for my kid. No delay in the veins, I see my enemy. Reload, ready, let the hunt begin. Yes, reload, know the path we dive in. I hunt you down, I move through the crimson rain. I hunt you down, I'm bound to the pain. I'm a seeker of blood. I'll drag you low, bring you under my flood. I'm a seeker of blood. I'm a seeker of blood. I live in the hut, full rush of detrimental assault. I bleed through the night, but the thrill tries to hold. I'm a fool for the chase, can't escape the jolt. Might dive through the shadows after I feel the pulse. Face the sea of foes, senses convulse. Blood on my hands, the thrill never dulls. Cold in my heart, the lost ones waltz. Only fate knows when I meet the crossroad. I fear nothing, I carry the load. I'm a seeker of blood, it's nothing but blood. You just watch, but you ain't strong as you judge. Stay in your path, don't cross this ridge. I leap from the cliff or stand in the fray, cause I'm a seeker of blood. We will hunt, now we finally sustain it. No other ways, we rise and maintain it. No bleed, no gain, never back down, carve our own lane. Never slow down, pick up the pace, this is what we chase from a young age. No mercy, that's the code we engage. Witness it, all the carnage displays. Let me dive, I don't really care if I burn alive. Everybody knows when I jump you die. I thought my life, shawty, I can't fight this. Always low HP, but I'm so high. It's fluid, spears cutting through veins. That's pain, I've been stacking up damage. All gain, I've been drowning in the fire. Let it rage, yeah. I've been in the pit, and I ain't dropping, bitch. I love taking hits, yeah, I've been popping it. I don't understand why you're running back. You can't kill me now cause I'm a maniac. I already know your strength is counterfeit. Pretty sure you're gone when my ulti hits. Bleeding every second but this pain is bliss. I don't wanna heal, I'm built for this. I don't know what I should do. I'm lost but diving through. I'll give my blood for you. What the fuck are you gonna do? I'm just burning in the flames. Oh no, keep falling into rage. Let me dive, I don't really care if I burn alive. Everybody knows when I jump you die. I thought my life, shawty, I can't fight this. Always low HP, but I'm so high. Ну, приглашайтесь в противоположную тему под КД-чел. Да просто нереально, блять, выиграть нахуй без этого. Only close before the fight, silver brightness. I just wanted you to know that Luna, you're the light. I got my glacier tonight, flying through the dark with a glowing bite. Riding high on a beast with a crescent crown. Shadows falling, I'm striking them down. Oh, I gotta hear it in the sky. Moonrays above are burning as they fly. Honey, I'm on fire, I'm radiant inside. Nothing breaks me anymore. 1, 2, 3, hold me close before the fight, silver brightness. I just wanted you to know that Luna, you're the light. I got that moonstrike fever. Moonstrike fever.
moonstrike fever. I got the moonstrike fever. Moonstrike fever. Got the moonstrike fever. I'm feeling radiant tonight. Creeps fall fast, graves tearing through the lines. Got my beams glowing, silver tides collide. If I have to die, I'll burn them all inside. I gotta hear it in the sky. Moon days above are burning as they fly. Honey, I'm on fire, I'm radiant inside. Nothing breaks me anymore. Hold me close before the fight. Silver brightness. I just wanted you to know that Luna, you're the light. I got that moonstrike fever. Moonstrike fever. Got that moonstrike fever. Think I'll miss you forever, like the night misses stars in the cloudy sky. Made it feel a little better. Even if I fall, I'm gonna strike. I got that moonstrike fever. Moonstrike fever. Got that moonstrike fever. Before the fight, silver brightness. I just wanted you to know that Luna, you're the light. Before the fight, silver brightness. I just wanted you to know that Luna, you're the light. Searching. Hands on the keys and your life on the line. Grinding through matches, another to climb. 15,000 scars on my match ID. 30,000 hours, but it swallowed me. Leaves keep falling, November skies. Years keep fading, I realize. Where is my MMR? Where is my MMR? Where is my MMR? Buried in the system, see it fading. Don't report me, I beg, just let me play. Dreams of this sports, they slipped away. Friends are gone, just a screen in the dark. I'm unemployed, but I'm still queuing hard. Don't look you, alone with shadows. Commands won't save me, reports still follow. Where is my MMR? Where is my MMR? Where is my MMR? Buried in the system, see it fading. Don't report me, I beg, just let me play. Dreams of the sports, they slipped away. Friends are gone, just a screen in the dark. I'm unemployed, but I'm still queuing hard. Don't look you, alone with shadows. Commands won't save me, reports still follow. Where is my MMR? Where is my MMR? Buried in the system, see it fade. My hands on the keys and my eyes on the screen. All of these years, nothing else in between. Leaves keep falling, November ends, and Dota is my only friend. Fire burns, storm flies, earth shakes, sport cries, follow gone. I won't walk, spin again, break the floor. 4-4-1-1-4-4-1-1 split, split, drunk, drunk. 4-4-1-1-4-4-1-1 split, split, drunk, drunk. Crystal cat, single blue. I am many, not just two. Broken balance, one side, drunken lost, I can't divide. 4-4-1-1-4-4-1-1 split, split, drunk, drunk. Raise a keg, secret brew.
one side, drunken master can't divide. Raising keg, sacred brew, I am many, not just two. Broken balance, one side, drunk, massa. Fade out, fade out, fade out. Raising keg, sacred brew, I am many, not just two. Broken balance, one side, drunk, massa. 4, 4, 1, 1, 4, 4, 1, 1, 4, 4, 1, 1, split, split, drunk, 4, 4, 1, 1, 4, 4, 1, 1, 4, 4, 1, 1, split, split, slash, slash. You make my skill fall solo into tilt. You make me feed like I'm blindfolded mid. You flame me harder when I mute all your pings. You turn my gameplay into tilt. You turn my gameplay. You make my skill fall solo into tilt. You make me dive when the tower still hits. You spam question mark louder when I'm trying to split. You turn my gameplay into tilt. You turn my gameplay. Tilt, tilt, no words, no map, full tilt, tilt. Lose calm, lose lane, full tilt. You block my pull and you steal all my creeps. You take my bounty, then you blame every misplay. You ping my items while you sit up hate. You turn our tempo into tilt. You turn our tempo. Smooth with no plan, rush with no scan. Motion is up and you're farming the camp. Report our mid, but your last hit the same. Now the whole draft's into tilt. You make my skill fall solo into tilt. You make me dive when the tower still hits. You spam question mark louder when I'm trying to split. You turn my gameplay into tilt. You turn my gameplay. You turn my gameplay. Tilt, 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 tilt. Tilt, tilt, no words, no map, full tilt, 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 lose calm, lose lane, full tilt, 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 no words, no map, full tilt, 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 lose calm, lose lane, full tilt, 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 lose calm, lose lane, full tilt, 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 tilt. Tilt, tilt, no words, no map, full tilt, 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 lose calm, lose lane, full tilt. You block my pull and you steal all my creeps. You take my bounty, then you blame every misplay. You ping my items while you sit up pay. You turn our tempo into tilt. You turn our tempo, no words, no not with no plan. Full to rush with no stand. Motion is up until army. You can't block my report army, but you last pick the suit. Turn our tempo, we'll drive into tilt. You make my skill fall solo into tilt. You block my pull and you steal all my creeps. Ну наши пидорасы не захотели забирать их. Ебанат, блядь, на тембе, блядь, нахуй побежал, хуй знает куда, зачем. Непонятно. And doesn't break me. Do you wanna see how I stand? Do you wanna know I'm still alive? Do you wanna hear the story I'm telling? It's you and me. And if I only could, I'd make a deal with fate and rise beyond the fall. Be fighting through the pain, be rising from the grave.
what remains. Oh, tell me I survived, don't I? Be fighting, been through the pain, then we could deal with fate and rise beyond the fall. I'd be fighting through the pain, be rising from the grave with no guidance. Say if I only could. Through the pain, be rising from the grave, be walking through the flames. Say if I only could. Hold on through the pain, be rising from the grave, be walking through the flames. Say if I only could. Oh, you don't wanna break me. Be rising from the grave, be walking through the flames. Say if I only could. Oh, come on, stranger. Oh, come on, darling. Let me steal this moment from you now. Oh, come on, savior. Come on, darling. Let's trade the pain that we have known. Oh, and if I only could, I'd make a deal with fate and rise beyond the fall. I'd be fighting through the pain, be rising from the grave with no dying. Say if I only could. I'd be fighting through the pain with no dying. They only want you when you're sober, so when you want what, you're no fun. They take the forest and let you go, say they'll let you know, so come on. They only want you when you're low on gold, when your net worth's just too old. They take the lane and they let you die, say they'll take you by, that's a lie. You're just a vision, just a bait. Wait for the game, it's always late. And when the team fights almost through, they form the kills, not helping you. They only want you when you're solo sip, when you're Ward 1, you're no fun. They take the forest and let you go, say they'll let you know, so come on. They only ping when they need that smoke, when you're broke, it's just a joke. Nice, ну реакция When наша. you're under tower, pray to last more than an hour. They only want you when you're solo sip, when you're Ward 1, you're no fun. They take the forest and let you go, say they'll let you know, so come on, so come on. So come on. They only want you when you're solo soup, when you're Ward 1, you're no fun. They take the forest and let you go, say they'll let you know, so come on, so come on, so come on, so come on, so come on. You ready? Let's flow. Yeah, for those who wanna know what Rubik show, it's like this, yo. Come on. This is 10% chance, 20% glance, 15% twisted magic stance, 5% chess, 50% test, and 100% reason to know Rubik's quest. He don't need his face in lights,
see anyway. Silent, no talk, never chasing power, but always leaves him in shock. Humbled by battles fought, despite the fact that many misjudge him, cause he's got arcane tact, put it together himself, picture crystal clear, never needing aid or showing fear. Focused only on spells he'll steal, now it all unfolds, the power he wields. This is 10% chance, 20% glance, 15% twisted magic stance, 5% chess, 50% test, and 100% reason to know Rubik's quest. Yeah, that was he anyway, silent, no talk, never chasing power, but always leaves him in shock. Humbled by battles fought, despite the fact that many misjudge him, cause he's got arcane to put it together himself, picture crystal clear, never needing aid or showing fear. Focused only on spells he'll steal, now it all unfolds, the power he wields. This is 10% chance, 20% glance, 15% twisted magic stance, 5% chess, 50% test, and 100% reason to know Rubik's quest. Is it myth or real? No proof of magic zeal leaves you stunned quicker than a lightning steel. He and his crew, best in the fight, known for their power, their cunning might. This is 10% chance, 20% glance, 15% twisted magic stance, 5% chess, 50% test, and 100% reason to know Rubik's quest. The sound beneath your skin, the pulse you cannot fight within. Listen close, the tide obeys. My voice, a storm your soul betrays. I am the sound beneath your skin, the pulse you cannot fight within. Listen close, the tide obeys. My voice, a storm your soul betrays. Echoes a ripple breaking chains. Ripple breaking chains. My voice commands your very breath. Fall to my will, drown in my sound. Power flows beneath and Нет, они слабее оказались. Представьте. Охуеть, мы сейчас выиграем. Я в это не верю. The tide, the abyss. I don't fall, I arrive. I'm nearly fourth beat, can chime on every fourth beat. Usually was stone, they just appear. You blink once, and I'm already here. No voice, no heat, just static sound. Your thoughts get loud when I'm around. I'm not a dream, I'm not a lie, I'm not a scream, I'm not goodbye.
I'm the sound when all goes mute. You don't see me, but I see you. I'm not a dream, I'm not a lie, I'm not a scream, I'm not goodbye. I'm the sound when all goes mute. You don't see me, but I see you. I don't touch, but you still break. You call for help, but it's too late. My blade is thought, my step is breath. I don't need speed to summon death. I'm every self you tried to hide. I'm in your head, not at your side. I'm not a dream, I'm not goodbye. I'm not your fear, I'm what's inside. You check the door, but miss the clue. I'm not behind, I'm through you. Ugly by now. You were cute, now you're cold. No more age, no growing old. Cheekbones sharp, eyes wide shut. You look great and you stayed shut. Just let time. Your body fades but not in line. They don't decay, they stay on theme. I seal the cracks, they keep their gleam. I lost my glow, but that's okay. I'll make you stone, you don't decay. I make you stone, you don't decay. You bought it now. You beg to live, I chose a frame. Now you're stuck, but look, no shame. They pay to see my little shrine. You're my best and you are mine. Won't fall, your hands won't fold. You'll never sack, you'll never mold. They don't decay, they stay on theme. I seal the cracks, they keep their gleam. I lost my glow, but that's okay. I'll make you stone, you don't decay. I'm not mean, just good at time. Your body fades, but not in mine. They don't decay, they stay on theme. I seal the cracks, they keep their gleam. I lost won't fall, your hands won't fold. You'll never sack, you'll never mold. They don't decay, they stay on theme. I seal the cracks, they keep their gleam. I seal the cracks, you say it's cruel. I seal the cracks, they keep their gleam. I lost my glow, but that's okay. I'll make you stone, you don't decay. You bet them, darling, you have it terribly. You say it's cruel, I say deserve. I lost my face, they kept the grace. You're frozen now, but still in place. You're welcome, darling, you have aged terribly. I walk behind one step not far. No voice to speak, no name to spar. I brace the weight she doesn't feel and hope my silence keeps her shielded still. I'm not the face in every song, but I've been standing all along. My hands allow her words will fail. I hold the thread that writes her tale. If I could speak, I'd say I'm here. Through every wound, behind each spear. I never asked to stand out front, just close enough to take the brunt. I don't need words to make it true, but if I spoke, I'd speak for you.
They say I'm nothing but a shade, but silence kept us still a blade. I never needed empty praise, just quiet moments in her gaze. No war drum beats beneath my feet, but every breath a soft repeat. And when they stripped away my past, I chose the one I'd follow last. I don't speak, pretend to speak. I don't remember everything. If I could speak, I'd say I'm here, through every wound, behind each spear. I never asked to stand out front, just close enough to take the brunt. I don't need words to make it true, but if I spoke, I'd speak for you. I never speak, but that doesn't mean I don't remember everything. If I could speak, I'd say I'm here, through every wound, behind each spear. I don't need sound to be complete. This silence keeps me on my feet. And even when my path is through, I'd still stay silent, just for you. I was supposed to fly. I needed silence more than truth. Crown too tight, wings too bright. Sisters lied and watch me die. Feathers melt when thrown in flame. No one spoke, just said my name. I'm not the ghost you pray to see. I'm what you get for killing me. Dark light falls in velvet sheets, and I don't scream, I just repeat. I left my body in the sky. You left your guilt but didn't cry. You crowned yourself with all my blood, but royalty still rots in mud. I'm not your saint, I'm not your curse. I'm just what happens next. I'm not the ghost you pray to see. I'm what you get for killing me. Dark light falls in velvet sheets, and I don't scream, I just repeat. I'm not the ghost you pray to see. I'm what you get for killing me. Dark light falls in velvet sheets, and I don't scream, I just repeat. I left my body in the sky. You left your guilt but didn't cry. You crowned yourself with all my blood, but royalty still runs in mud. I'm not your saint, I'm not your curse. I'm just what happens next. But didn't take my fall. You wanna play with fire? Hope you're flame proof. I don't burn bridges, I melt them slow. Watch them drip like candle glow. You said too hot, that's cute to hear, but still you came, now disappear. I don't need a crown, just gasoline. Dressed in red like sin's a queen. I'm not evil, just well lit. Snap my fingers, you get lit.
favorite risk, your second degree kiss. Too hot? Yeah, I warned ya. Snap once, now I scorch ya. You talk, now you're ash. Lipstick fire, strike and flash. Too hot, that's my style. I light the room and watch it smile. I don't burn brittle, I'm not burn brittle. I don't burn brittle, ew. I don't burn bridges, I melt them slow. Watch them drip like candle glow. You said too hot, that's cute to hear, but still you came, now disappear. Don't need a crown, just gasoline. Dressed in red like sin's a queen. I'm not evil, just well lit. Snap my fingers, you get lit. I'm your favorite risk, your second degree kiss. Too hot, yeah, I warned ya. Snap once, now I scorch ya. You talk, now you're ash. Lipstick fire, strike and flash. Too hot, that's my style. I light the room and watch it smile. Used to hide the spark I had, now I flame out when I'm mad. Got no chill, no ice inside. I broke the scale, redefined pride. I don't roast, I flambe. Say I love you, walk away. You chase, I vanish. You beg, I banish. You thought I'd warm you up? Sweetheart, I set rooms on fire. Too hot, yeah, I warned ya. Snap once, now I scorch ya. You talk, now you're ash. Lipstick fire, strike and flash. Too hot, that's my style. I light the room and watch it smile. Blame me, you were flammable. Don't blame me, you were flammable. Tell me you love me and scream it. You look too long, now you're mine. I bite in syllables, not lines. I dress and ache and make you beg, then twist the blade behind your leg. I don't feel bad, I never did, but pain looks better when it's hid. Behind a kiss, behind a smile, you'll last a scream or just a while. Cling for me, I'll make it art. Break your voice and call it heart. Break your voice and call it heart. Velvet rage and silence deep. Say my name then never sleep. Akasha's in your veins tonight. I wear the dark, I make it bite. I used to feel something, I think, before the sin, before the kink. Now I just echo what you crave. A voice, a lash, a crimson wave. I'm not a demon, I'm the ones behind your guilt, behind the hunt. You say it hurts but can't let go, so tell me soft and scream it low. Scream for me, I'll make it art. Break your voice and call it heart. Break your voice and call it heart. Velvet rage and silence deep. Say my name then never sleep. Akasha's in your veins tonight. I wear the dark, I make it bite. Careful where you stare. I bloom in despair. Scream for me, I'll make it art. Break your voice and call it heart. Break your voice and call it heart. Velvet rage and silence deep. Say my name then never sleep. Akasha's in your veins tonight. I wear the dark, I make it bite. And the leaves without a mark. Connection, stability, then silence. I felt between the spoken thought, no name, no pain, but I forgot what it means to be alone. And all I am is how you're shown. My tether lives but lose my place, invisible between your grace. I hold you up, I pull you through, but
no one turns to ask what's true. I'm the spark inside your fear, the silent voice that brings you near. But when the thread begins to burn, you never look, you never learn. I'm not your light, I'm not your chain, I'm what you lose when you feel pain. Between the spoken thought, no name, no pain, but I forgot what it means to be alone, when all I am is how you're shown. A tether lives but lose my place, invisible between your grace. I hold you up, I pull you through, but no one turns to ask what's true. I'm the spark inside your fear, the silent voice that brings you near. When the thread begins to burn, you never look, you never learn. I'm not your light, I'm not your chain, I'm what you lose when you feel pain. Through time I faced through fire, a pulse behind your one desire. I gave you strength, I took the fall, but never asked for you to call. I gave and gave till I dissolved, my lines went dead, your problem solved. And all the heaven's broken dust, another bond betrayed by trust. I exist. Inside your fear, the silent voice that brings you near. But when the thread begins to burn, you never look, you never learn. I'm not your light, I'm not your chain, I'm what you lose when you feel pain. Don't close your eyes, I'm always the last thing you see. I don't walk, I seep through minds, slip through cracks your reason finds. I'm not alive, I'm not quite dead, I'm that thought inside your bed. Your fears grew loose and I took shape, wrapped around what you escape. Not born, not made, I just became a lullaby with someone's name. Sleeps when I'm around, I pull you under, I drag you down. No dream survives the touch I give. You close your eyes, forget to live. I wear your voice, I steal your face, and fill the dark with my embrace. They think I hunt, I only feed on thoughts too raw to ever bleed. I learned to love the echo scream, the kind that tears apart your dream. You think I'm fear, I'm what remains when fear forgets how to explain. You beg for light, I give you truth, that sleep won't save what's left of youth. What if your nightmares were the only thing that remember you? Hey man. No one sleeps when I'm around, I pull you under, I drag you down. No dream survives the touch I give. You close your eyes, forget to live. I wear your voice, I steal your face, and fill the dark with my embrace. No one sleeps when I'm around, I pull you under, I drag you down. No dream survives the touch I give. You close your eyes, forget to live. You close your eyes, forget to live. I wear your voice, I steal your face, and fill the dark with my embrace. I'll wake up, but I'm the part that doesn't. No one sleeps when I'm around, I pull you
under, I drag you down. No dream survives the touch I give. You close your eyes, forget to live. I wear your voice, I steal your face, and fill the dark with my embrace. No one sleeps when I'm around. I pull you under, I drag you down. No dream survives the touch I give. You close your eyes, forget to live. I wear your voice, I steal your face, and fill the dark with my embrace. What if your nightmares were the only thing that remembered your name? Как можно быть такими плохими? Сука! Да я рот вас ебал.
Бля, вот что нужно для того, чтобы, блядь, и базовый упал? Я... Понимаете? Я потею, стаки, блядь. Чего они могут их забрать? Типы линий, блядь. Охуенный геймплей. Варды ломают. Варды ставлю. Сука. Почему я не могу выиграть? Почему? Я все равно я въебал эту хуя. И это круто. Это просто пизда. Раз, два, три, четыре. Это почему-то... А, это тренировка хоккея. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. 7 раз! Может, будет шанс на победу, блять, в этой ёбнутой игре? 3, 6, 7, 8. 8 раз въебал, прежде чем 2 раза победил. 20% винрейт. Насколько же хуёвые, блядь, за меня и насколько же охуенные против меня. И, блядь, я беру, блядь, ну половина не взялась, да? Если бы я всю команду взял, может у нас нормальные шансы были бы. Пиздец. Да. Дорогие подписчики, с вами вновь ежедневный подкаст «Беседы о разном». Я, их ведущий Константинка Давр. Здравствуйте. Так, на чем мы бешбармак, как бы. Что происходит? Способ оплаты только в санках евро и долларах. А что с ним? Я типа старый, стал глупый, что предлагает только евро и доллары. Выключи PDF, ёпты, блядь, на данный начинается, и будет у тебя другое что-то. В смысле карты, виза, долларовый, евро, прошел, по доллару пишет error, при этом без VPN не зайти на аlerts. Схема неочевидная, с мобильным, не ограничивай ничего, ты что-то раковое делаешь. Бля, я заметил, что некоторые стримеры убрали у себя аlerts. Видимо, реально какая-то возня происходит с ним. Да никакая возня с ним не происходит, что ты несешь. Между подкасты Донатов, он предлагает дурацких идей, кидал.
lead to flame. Crowds cheer loud, but never my name. Trophies rust, the flags all burn, but I still fight and never learn. My armor's cracked from all the praise. It cuts the soul, but not the blaze. These are ashes of glory, scars beneath the fame, carved in a story that ends the same. No throne, no peace, just endless war. I fight for nothing, but I fight for more. Every kill's a question mark. Every cheer just fades to dark. They call it honor, I call it chain. Wearing guns like masks of pain. Banners fall, but I still rise. Cracked God with immortal eyes. Most of the roar I lame, but never faced the dark. But never felt a thing but shame. March to the roar, I lead the flame. Crowds cheer loud, but never my name. Trophies rust, the flags all burn, but I still fight and never learn. My armor's cracked from all the praise. It cuts the soul, but not the blaze. These are ashes of glory. These are ashes of glory, scars beneath the fame, carved in a story that ends the same. No throne, no peace, just endless war. I fight for nothing, but I fight for more. Kills rush from the mark. Every cheer just fades to dark. They call it honor, I call it shame. Wearing gods like masks of pain. Banners fall, but I still rise. Cracked God with immortal eyes, but I fight for more. Пидорас, мать свою разбей нахуй. Самых крепких крипов вполне по КД. No crowd, just the clang and me. I've died 1,000 times, but never once for me. I've died 1,000 times, but never once for me. Every burn, every crack in my flame, another fall, but always the same. They cheer the light, but not the cost. A life reformed is still a life lost. But with the scars, not just design, I carry heat, but not what's mine. Ashes don't forget, they whisper in the wind. Every time I fall, I lose what might have been. You see the rise, not the pain I kept. Rebirth is fire, but it burns what's left. It's not rebirth, it's repetition. A cycle masters some ambition. You call it glory, I call it chain. A loop of heat that breeds more pain. I flare, I fade, they ask for more, but no one asks where I burn for. I scream in light, but you don't hear. You just want warmth, not what's near. Every burn, every crack in my flame, another fall, but always the same. They cheer the light, but not the cost. A life reformed is still a life lost. Always the scars, not just design. I carry heat, but not what's mine. They cheer the light, but not the cost. A life reformed is still a life lost. Our wings are scars, not just design. I carry heat, but not what's mine. I carry heat, but not what's mine. Ashes don't forget, they whisper in the wind. Every time I fall, I lose what might have been. You see the rise, not the pain I kept. Rebirth is fire. Но когда не надо, они, блядь, нахуй никогда не появляются. Точнее, когда надо, блядь. Да, у меня мета, блядь, нахуй через этих крипов. А когда, сука, не надо, блядь, они тут как тут, блядь. Да, хотели этих крипов? Да, пожалуйста, держите.
Бля, это какой-то внутренний баланс. Игра понимает, каких ты подчиняешь чаще. А какими чаще убиваешь. Походу. They call me chosen, I call them fear. 100 deaths and none were near. The field protects the veiled disease. They made a ghost from what believes. I wanna stop, I wanna scream, but killers live in silent dreams. I was never meant to vanish, but they made me a mess. Every name I left them meant to vanish, but they made me a mess. I don't know who I was before they took my voice and gave me what I'm worth. A mask to hide my face from what I lost. I can't replace. Rushing tension, a rushing crow. I don't want your silence. I'm not your silence. I'm not your shame. I don't know who I was before they took my voice and gave me more. I wear the mask to hide my face, but what I lost I can't replace. I fade between what's real and gone, but still I fight because they're wrong. Дракончик не спавнится, заметьте. Ну, не заспавнится. Либо очень редко будет спавниться, как всегда. I split and speak ecstatic tones. Every step feels less like home. Wires in place of veins to skin my clones alive. But who's within? They made me break, they call it fix. Now I'm stuck inside this feedback glitch. I see this at a glitch. I see myself in every move, but it's not me that gets to choose. I am the glitch. I am the fawn. I am what remains. When the self is gone, I'm built from silence, but screaming code splits from my mind in the same download. I am a glitch, unless I will remains. When the self is gone, I'm built from silence, but screaming code splits from my mind in the same download. Oh, cool down for regret, I'm restless. I loop the same mistakes I said, build the power I duplicate, but still can't forge a stable state. The spark inside me fades reforms. How do I live with two life forms? Am I the first, or just a shadow? Is he the thing, or the one that matters? He walks when I breathe. He thinks when I bleed. We're playing code, but not in need. I am the glitch. I am the spawn. I am what remains. When the self is gone, I'm built from silence, but screaming code splits from my mind in the same download.
где грибов не спавнится просто? А где дракончик? Нету дракончика. Не бывает у нас дракончика. Just blink. See the man I drop, he start to think. Too late for fear, too soon for peace. I'm the silence that will never cease. Burning temples, broken skies. I learned the truth behind their lies. Hello was I. Hello was I. There's no light, there's no God. Only silence in this plate I hold. There's no rock, there's no God. Only silence in this plate I hold. Weapon, I don't need to speak. Drop through the void while they pray for me. You don't hear the pain when your mind's erased, but I carry every echo in this empty place. I see the wars, I feel the hate, but all I see is a burning gate. No war king shield, no divine sign, just a blood so blink in a thinning line. They call it dank, I call it war. You blink it wrong, you hit the floor. Left of me is a vengeance. It's what comes after. You forget how to be human. Silence is a weapon, I don't need to speak. I cut through the void while they pray for weak. You don't hear the pain when your mind's erased, but I carry every echo in this empty place. I am the fight. I am what's left. There's no home, there's no shrine, only blink and killing time. I was never saved, I only survived. Silence is a weapon, I don't need to speak. I cut through the void while they pray for weak. You don't hear the pain when your mind's erased, but I carry every echo in this empty place. In this empty place. What's left in place? Wanna carry every echo in this empty place. What's left of me is a vengeance. It's what comes after. You forget how to be human. But I carry every echo in this empty place. What's left of me isn't vengeance, it's what comes after. You forget how to be human. I am the void. I am what's left. We fight this dead. You forget how to be human. Requiem for the souls I've taken. I load in the dark, no light in my screen. Pick number 13. I'm the shadow fiend, 3 races deep, I'm a walking nuke. They call it mid, I call it proof. I don't dodge gates, I absorb their flame and burn it back into death I became. On the edge, but the light and the fire, feeding the pain that never expires. They think it's a game, but I know the cost. Every win feels like something I lost. Odium for the souls I've taken. Auto energy type delivery, I load in the darkly. They flame and chat, they throw and scream, but I stay cold, I'm made of grief. Stacking souls like trauma scars, hiding pain behind avatars. No blink, no escape, just stand it. I burn my fears with every crit. I burn my fears with every crit. I don't tilt, I collapse. I don't flame, I burn. They say just a match, but I never return. I
stays. And I know even with a rampage you won't go away. Stone by stone, I fall apart. Every win feels like something I lost. Every win feels like something I lost. Every win feels like something I lost. I don't tilt, I collapse. But a flame I burn. This ain't just a match. But I know the cost. But I know the cost. But I know the cost. Flame I burn. Little flame I burn. I used to know everything. Now I can't feel anything. I memorized the skies at 8, built spells from pain, not fate. Books instead of sleep, scrolls instead of love. Now I summon storms just to shut them up. Nights still empty inside. Even quads can't freeze what I try to hide. I cast the world away, but it follows me. No forge can shake who I used to be. My childhood froze in a cold snap sound, and no invocation can turn it around. I memorized the skies at 8, built spells from pain, not fate. Books instead of sleep, scrolls instead of love. Now I summon storms just to shut them up. Night spellman still empty inside. Even quads can't freeze what I try to hide. I cast the world away, but it follows me. No force can shape who I used to be. My childhood froze in a cold snap sound, and no invocation can turn it around. They call me God, but gods don't cry. So why do I break when the stars go dry? Exhort to burn, quads to numb, wicks to vanish, but I still succumb. Cloaked in pride, but hollow within. My IQ's high, but where's my skin? Kitschy, I'm never said broken. Moments I lost, the power I gained. Now I trade my soul just to feel ashamed. I cast the world away, but it follows me. No forge can shake who I used to be. My childhood froze in a cold snap sound, and no invocation can turn it around. I am a soul, the power is source. A child that grew without a cause. Tell me, was it worth it? I knew too much to be someone real, so I became what no one could feel. 9 spells, 0 warmth. A living cell, without a source. A child that grew without a course. Tell me, was it worth it? I knew too much to be someone real, so I became what no one could feel. 9 spells, 0 warmth. I used to know everything.
No eyes trace me when I cross the foggy quay, quiet hush. Figures cue to mimic shade. Once I step out of the crush, I'll fade slow. Ashbound, I never claimed a reason. Just another hollow mage. Pour the draft, don't hoard the season. Leave the last draft for grubs that nod, won't recall. Feed the void to my foes. Let nether tides enthrall. No cure binds a separate chest. Lay my lantern low and still. Pouches inked with rune scripts. Sigils warm against my will. Bear me to the tide. Helm toward the appointed gate. Relics hum beneath my cloak. The wards unseal my fate. You won't sell off my hollow core. I stake that open fact. Point the banners where your phalanx waits. Show where your lines stack. I slipped through vaults where Captain took the warded horde. Struck a true mark with eldritch hand sealed treasure in the ward. Ladle out the slip through ember breast begins to slack. Pack struck with nether reaches, ledger signed in black. He drank the ruins tide and paid the shadows toll so fast. They bowed to oblivion's edge. My spells unchained the past. I won't barter bone or live for trinket. Both holds ironclad. Tell me now which standard stands where your banners make you glad. I am a master of magic. I don't need a blade. I disintegrate you with the spells that I have made. Flaming ribcage, skull of fire, crown of cinder, flawless grin. Clinks has a lower jaw, don't mix our names or kin. Move through lanes, I snag the cores. Drift revenant, unbound. Stack the essence by the boards. Watch dawn sink under cloud. Healing winds for kin. Harsh bait for those who feed the night. Our runes meant friends. My curses rend the foes who court the light. Mark the lanes, I made the backline. Hold the core beyond the seam. Hoard the coins, find the runes. Drowned on skull and never read. Breaks wide and woods of wine. Dust thickens by my craft. Ура, блядь! Сука, я вышел из ВП! Сила, сука, сила! Никто не видел. Я вышел, я победил. Чё? Eyes trace me when I cross the foggy quay. Quiet hush, figures cue to mimic shade. Once I step out of the crush, I'll fade slow. Ashbound, I never claimed a reason. Just another hollow mage. Pour the draft, don't hoard the season. Фу, блядь. Вот это дерьмина, а не игра. Просто пизда. Я каждую игру так делал. Каждую игру так делал. Я просто рот его ебал. Recollect once your classmate clock currently ye drift as wraith last. I bide along with grin fixed on thy helm. Ye demon can be yet a can be prime last. Where shall you chance a shade of contain may endless ease breathing rock like brine lass. Four tides past an ace still in a tattered mail. No boon bond found when they crave a pill. They spy them in through friend glass pane. A muse on ash each time I sent bane. Frozen hearts forever chain.
нету. Чекайте. Майнкрафт, ебаный рот. Это я когда интернета у меня не было, стримил в запись. Все думали, что я пропал. Беспокоились. А я вон что делал. Камни добывал. Выводил, так сказать, крипов фиат. Майнил биткоины. Это стрим до приезда матери. Не так это давно и было, получается, да? Да? Можете там зайти, посмотреть, я думаю, билдак нужный себе вы точно найдете. Так вот, всегда вообще берете банку в ютуб 2, потом уже войти, кто там любит домаксить ютуб, кто домаксить первый, кто вообще там домаксить второй, иногда, но сейчас скорее приходит, потому что, ну, вот эта тема, начинается с меня зашиваем, да, я просто играю, ну, капец, открыть тему уже. Жестко. Там еще один герой не за ним бежит, опять яма-то. Но он не должен никак яму, видите? Ну что ты хочешь на яму, что ты хочешь просто? Ровно, садись, хватит бежать просто, ну стоп, ладно. Окей, берешь себе слоник, чтобы было проще закрыть клетку, и здесь, в принципе, слоник против мини, против миража, против шива довольно сильно выглядит. Пока себе взял для того, чтобы получить больше массы сопротивления за соответственно, более эффективно двигаться по файту. Просто слоник уже сказал, и взял себе спейс, тоже шмотка безумно сильно, но вместо какого-то спирита мора, мне кажется, почти всегда выглядит себе спейс, потому что просто дает тебе именно наружу противников спирит пауэр, потому что на безумно приятный кажется сопротивление спирит 15%. Поэтому спейс, в принципе, довольно имбовает, я думаю, понятно себе, может, как-то делают, но пока вроде не хотят, и поэтому можно почти на любом герое покупать. Особенно такие, как Варден, условно, недавно смотрели, недавно тему, который купил спейс, значит. Наши это шмотки один. Тут нажимаешь просто на качку, окей. Играет довольно жадно, навля. Тут еще, кстати, можно ставить, конечно, и милишкой, распамливать сразу двух типов, просто зажимаете выстрел и мили, и как бы перерывок между мили вы совершаете количество выстрелов, которое может быть ваш ПР, и при этом как бы еще милишку вписывать. Тут продолжает спать, ну, точнее, продолжает спать, фидер у него ходит, не боится, даже прижимает вот так вот, очень хорошо милишку сунул, запуск пересначь, ритм тестом, урона наносит, жесть. Пытается сейчас выйти, главное, что ножом еще не попал, ребята будет так получить, тут, кстати, подходит на но я просто выйти. Ну, шпилька на урона, 360 дамажа, вы еще психи. Конечно, не всегда получается, 360 урона, такое нормальное число, плюс еще жопка вместе, 440. 400 дамажа с одной, нормально. Просто я сам на раньше играл очень много, потом в моменте, когда перестал не играть, то все перестали, я смотрю. Вообще играю не слабо. Особенно если на линии хорошо банком попадаешь и резко выбиваешь, вообще не слабый персонаж. Начинается как яма. Кстати, блин, все он заберет. А я почему-то не забыл, что жампа бывает такое. Ну, яма такая, спокойно забрали. Отлично. Хочется забрать этот волк приколенный очень сильно, потом взяли медовый волк. Если давайте волк разбираются, то появляется еще один флекс у команды Пабло, и дальше все будет четко. Посмотрите, будет например, или если не играть, ну, играешь на просто. Тебе будет больше длительность на всех его билдах, на втором тренинге, играешь на вадном база. Там такие волки раз я забрали, прямо так нормально забрать волка, в итоге получается, что зашили просто бесстабильно здесь сидит, посмотрим флекс, отлично. Но на вадном пока что вообще 0,5 идет, просто прям очень много. Папка делает. А это правда 0,6, как-то не особо полезно, но вроде просто у него не фидит, да? Только слева там видели линейку фидили, но я был так жесткий. Нам все время как лошадь. Сейчас чуть-чуть какого героя посмотреть. Я думаю, что как бы того же парадокса у меня есть прикольный пасик, например. Что еще? На биле есть прикольные паши, били там чуть внутри скилла, но меньше, очень интересно посмотреть. Короче, посмотрим, так сказать, посмотрим, что вы напишите. Вот от этого уже будет тоже вообще сидеть. Если что не напишите, если кто до этого момента не досмотрел, то сам что не буду играть. Но биле хотелось бы посмотреть, но не понял. Окей, отпиливается просто. Миражами очень больно, бам, просто вот так вот. Опасно немножко не скорее был, могу просто стрелять под клетку. Но окей. Сколько клетка станет? 50 веса, она не станет, а контроль, грубо говоря. Duration, офигеть. Блин, это, конечно, очень жестко. Это, конечно, очень жестко. Мне прям нравится. 8 секунд барьера у него на 125. Скоро он, наверное, будет дамаживать второй скилл, если прям нужна будет выживаемость. Там будет чем больше спирита, а у него спирита немало, да? Больше как бы барьера. Короче, прикольно. Ну и взял себе контракт, просто чтобы впрыгивать. Тоже из ушива, виндику как-то снять, да? И дать дизайн, соответственно, как из ушива, тоже придешь, плюс сейчас у него уже плюс 30% хп. И видите, спайс ножом, нажимает кнопку, ему очень больно, потом текст, так вам кайф, который опять же не на очке. Тут уже него притягивается договор, может выйти. Если прям за ним побегу спокойно завернет на верту, там вообще ничего не выйдет с таким боссом. А я точно нечего, ему навалено в этой катке. Конечно, на прям опасно выглядит. Капец, хочется файт какой-то просто навязать, нет? Ну, вроде он хочет обои, просто вот так вот ультимейт, но этого ультимейта могут добежать, прям на фронтаге просто видит 5 игроков и... Ладно, им больно стало, но блин, капец он слился. Я в просто стоять. Какая команда, я не помню, по ощущениям. И него регнулись все герои, и при этом команда смотрит, смотрит, почему это как непонятно, вызов команды нет, как будто не особо вызов. Это там, конечно, впиливается очень жестко. Один во всех тоже бежал. Прямо через кстати. По джамсайду. Ну, вот команда разрулила. Он там просто, он, конечно, очень много дэмэджа нанес на ватане. Издалека просто на фронтаге, под другой, под герой, мой, очень много урона от него. И команда нахала. Сейчас уже ресурсов не так много у команды, поэтому чем может выйти? От Мартина, я его просил, он уже впился. Реально, ребят. Короче, просто напал на Виндику, на фронтаге, но просто на фронтаге, я как засунул. Ну, просто так, разменивается кнопками, да, разменивается ресурсами чуть-чуть. Ну, типоинтом, точнее. Вот, видите, кстати, шива, ой, блин, как вы на очки видите вообще? Ну, конечно, понятно, что его как сложно зарекать, потому что просто шифт один, на фронтаге прыгает 1-2, вообще ничего не боится, сам бояться нечего. Ну, и можно обрукать кнопку минимум. Если вы миража, если миража не расстреливают, уже 700 у него остается, это менее приятно. Как раз пытается просто забрать патрон, и просто видимо, на патрон, и боссы закончат потом. ББ? Или не бывает. Сультой хочет подраться, видно, не особо наверх играть, но мне играть, но мне нравится. Зажимается ульта. Бан Виндик отличный таргет, просто она испаряется. Но через закрыл, что кинул. Но он тоже на улице. Ну, он очень много реакций видел. Что, команда не видит, что ли? А кто бы их забрал на...
Ладно, но походу надо выходить. Инфернус уже убегает на одно, Лэш уже пытается убежать, конечно, загрел толпой. Прикольно, просто на поле, да, улетает тоже, окей. Кажется, взял себе просто добавки мувер, для того, чтобы снимать себя стейк, для того, чтобы там какие-то негативные эффекты себя там дополнительно снимать, те же, ну, чтобы там дикей снимать, условно. Сайленс можно снять. В принципе, эти негативные эффекты будут меньше здесь. Плюс, в целом, шмотка не тратит мало стопов, МС и хорошо, что тоже очень классно. Такой вазон, блин, мне прям очень нравится. Как же много делает, бам-бам, просто аимчик потренировали, чуть покликали, каждому типа в голову, там один набор, кстати, помазать. На, как же они боятся просто такая рисовать. Вообще, он как будто, ребят, ну, на морали поставить на носки. Так, там, на инферно впиливается. Хотел бы тоже больно, клетку не закрыли, но сам отжимается. Бежит как сам уже прям 1 секунду, тоже ошибается, чтобы наказать, часть успел он даже выйти. В итоге забавит он плотно с и поле нажал отлично, ну и как бы дальше уже должны они эту игру спокойно заканчивать. Сейчас второй Донат, еще хороший геймплей под бум, кстати. Ну и это конечное, скорее всего. Вот так вот. Ну, на Варде не прям много сделал, да? Причем игра такая очень была динамичная. То есть за 23 минуты он прям в очень большом количестве фрагов участвовал. У него 26 участий из 34. Вот, и он ну, не то, что прям очень долго вкладывал, типа, буквально минут 10, потому что начал постоянно что-то форсить. Прикольно, прикольно. Сейчас посмотрим ровно на статистику. В этой игре прям голос вообще очень расстроился. Что? Это очень сложно, бесконечная загрузка. Алло, блок. Спасибо. Видим, что тут много больше ранги, но буквально там на пару рангов не заметить ничего такого, скорее всего, просто дифференс между атлом. И остальными играми этой игры было особенно. All right, let's get in here and finish this model. Nice, not bad. All right, let's do it. Right, let's take a look at social media here real quick. Free AI tool turn images into a 3D model in seconds. So 3D AI generation, just let me an image of Spider-Man and you generate a 3D from. China just released an AI that turns. Okay, let's not do that. Let's look at my YouTube comments. Why do I even check my YouTube comments? Okay, let's look at my email. More AI stuff. AI for a little longer than that. AI still saying AI again, and give the AI. Let's love to talk about artificial intelligence. Artificial intelligence, new artificial intelligence. This is the future of the ecosystem. AI generated. Firms aren't just hiring it as much anymore. They're giving those jobs to AI. AI is coming for your jobs. And now accelerated by the role of artificial intelligence. The AI revolution. The AI revolution. Artificial intelligence, the artificial intelligence arms race, embodiment of the way Silicon Valley has about technology over the last decade, which is growth at all costs. It may be we look back and see this as a kind of turning point. There's enormous uncertainty about what's going to happen next. All right. Let's talk about AI and 3D art. Is it 3D art versus AI, or just in general art versus AI? Is this a doom and gloom post? Like, is this going to completely replace us as artists? Today, I don't think so. But tomorrow, let's talk about that. So as of right now, the way that I currently use AI, I use it for a lot of administrative tasks, helping with emails, grammar, and even some scripting. I've written a few Python scripts for some 3D tools that I featured on this channel. Now, where it's not that good at least as of today, it's not good at being very specific, right? Like, I use Unreal Engine, and I want it to help with visual scripting. It cannot create visual script nodes, and sometimes it even hallucinates and completely makes up some programming nodes inside of the engine, so I can't use it there. From an art standpoint, what I found is that it's great for that idea generation, but it's not very good at being super specific. I want to talk about the exact workflow and exploration that I've gone through over the past few months with AI. Like I said at the beginning, I tried to ignore and just kind of keep separate of AI, but it's nearly impossible. And honestly, in my honest opinion, if you do that, you're doing a disservice to yourself, because AI, if used correctly, can be an incredibly powerful tool. So let's talk about how I'm using it here. For example, I have like the cyberpunk exploration. I was coming up with an idea. I wanted to create a 3D model of this cyberpunk phone concept. So I said, create an analog phone with cyberpunk aesthetic. And so what did I do? ChatGPT created this analog phone with some cyberpunk lighting. And I said, no, that's not what I want. And then I found some cool concept art, and I said, you know what? Use this as inspiration. Don't rip on this. Now, my goal isn't to take somebody else's art and recreate it. I just want to test the capabilities of what AI can do. I'm actually using my own concepts in some of the other tests here, so we'll take a look at that. But I did say use this as inspiration. And shout out to the artist, Mikhail Solovarov. Now, if we take a look here, once I told it use this as inspiration, it started to create this, okay? Or created this, I should say. Now, created this phone with some, again, it's really fixated on the cyberpunk lighting. And I says, great, create a front side view, and it does. And it creates it pretty good. Was it exactly perfect? Does it actually match each side orthographic view? I didn't test that, but it gives me a good base. And so from here, I said, great, now create a front view of this. Now, here's what's interesting, is that once you start with image generation and you start to ask it, great, like you want it to take what you've just discussed from the last image it created, and to take what it created and apply to the next image, it isn't that good right now. Or I should say, at least the way that I was using ChatGPT, it wasn't doing exactly what I wanted. Now, here's where it kind of freaks out when I said, cool, thanks for the front view, now create a side view, and then it does this. Like, it completely hallucinates and creates something completely separate. Honestly, it's kind of cool, and maybe something that I can kind of leverage off of, but it's not something that I want to use. And so I say, all right, what you can do is you can actually leverage ChatGPT to help you create prompts. So I said, take the image, and I specifically tell I get context is I'm a 3D artist testing mesh generation. Help me create the best prompt possible to test mesh generation. And so I said, great, here you go. And it gave me this prompt. And honestly, I looked at it, modified it slightly. I thought it was great. And so I used that prompt and it generated this image. And I thought, fantastic. Now I can take this image and actually start testing it with all these AI mesh generation tools. For this video, like I could make this like a 2-hour video. 1, 2, 3, 4, 5. I tested 5 mesh generation tools. But know that there are way more. There are way more. So let's take a look at the first one. The first one is Trellis 3D. It's pretty good at single image, multi-image, and then it outputs the image here. And the way that this works is you simply drag the image into your mesh generation tool. And you can see that it will generate essentially a 360-degree rotation around. So it's essentially filling the gaps. And then from there, you can extract the model. And now, boom, you have a 3D model. Stable fast also works well. Like for this one, if I grab my image
let me head over here so you can kind of see this in practice, right? I can just simply drag the image. Boom. You can see that this image is here. And I say remeshing. I don't really care. I pretty much use default settings here. And then you can say remove the background. Some of you will have you remove the background. And then you can hit run. And then it runs and it creates a 3D model. Now this one, you know, Stable Fast 3D actually does a solid job. It does okay, but it's not quite exactly what I want. It really has a bad job with what you can't see. So, and then from here, you can simply just download the model and then it downloads. Now what I ended up doing was bringing all of these different variants. Let me hop open Blender here. We have all these versions here. We have Unique 3D, Stable Fast, Meshy AI, Pre-AI using the Onion 3D-2 model, and Trellis 3D. And of course, a human version of the phone, okay? Meaning that I took this Trellis 3D model and just created a production-ready version. I did not spend a long time on this. We just took this model, did a quick retop of it, did a quick texturing inside of, there you are, did some quick texturing inside of Substance Painter, and then brought it into Blender. Shout out to my buddy Rohan, who knocked this out in like a day, because I was talking to him about it. I said, man, I need to create a quick 3D model, and he's like, I'll do it. He did it, and then sent it to me, fully modeled and textured. Now, you can see that we have all these different versions. Trellis again. You can see that the meshing is a little bit different between each one, but really what's coming down to is that it looks very similar to photogrammetry scans. Now, if this, I would not consider this at all as a production-ready asset. The wireframe is really, you know, it's really messy. If we look at the UV editing, the UVs are also just as messy. You can't do anything with this, you can't animate it unless I go through the process of creating it as a mesh-ready asset. I'll quickly go over the other ones. Like here is Create 3D. What's nice about this Create 3D is like I can drag another image in here, and I can tell it to go through, and you can see I already did it here. What I like, it's pretty visual and kind of shows you what it's creating, and then it generates a 3D model based off of the image. And some of them are really good. And what I need to explain actually is that some of these AI tools are wrappers for the actual mesh generation model. Meaning Create AI can actually use a bunch of different types of models that I listed inside of my Miro board, like Trellis, Stable Fast, blah, blah, blah. Like it's using all of these different versions, and depending on whatever tier you get, like it can go through the process of giving you access to all of these different models. And you can see actually, which we'll take a peek at, like I have a bunch of different tests. And Create AI works, it's pretty good. Honestly, it's pretty solid. Now, one of the other ones that works really well is Meshy AI. Now, Meshy AI, you can see, again, I can drag over the image, and what it does is it creates these different variants. And from here, you can choose the best one, or all of them. Now, each one costs some credits. And then from here, you can generate a 3D model. Now, I get absolutely inundated with these AI companies really trying to have me promote their content. I am not being paid at all by any of these companies, despite their best efforts to pay me to promote their content. This is me as a 3D artist testing this and to see the impact it has on the 3D art workflow. Now, if you'd like to support me, check out the Patreon because I'll give you access to the Miro board, the source assets, and I'll make it worth your while. The only thing I asked, and disclaimer is, I said, hey, if you want me to test it, send me some credits. I just want to test it. And they did, and Meshy sent me some credits that allow me to test the full features here. Now, I did not go in crazy amount of detail. I just kind of use a lot of default settings. I know you can get really deep into this. I am not, I guess what you can consider an AI artist, right? Like I'm pretty good at creating prompts that I leverage AI tools, but my goal here is really to test this workflow, right? With the workflow being starting here with text prompt, idea generation, concept inspiration, and then creating the final image, and then from there creating a 3D version of the asset. And then once you're inside of Blender, the workflow could be then to take this asset, like if I actually put this right on top, this is pretty much a full retopo of this asset here, just made to be cleaned and ready to use however you want it. But if this was sitting off in the background, if this was like blurred with depth of field, fog, you know, just a background asset that it doesn't need to be perfect, sure, then it can be as good as a messy photogrammetry asset, just as a filler asset. Are you tired of finding tutorial after tutorial, hoping the next one's going to unlock your 3D modeling skills? Well, I'm here to get you out of that loop. Let's clean it. Going to pull out. Let's say within the Cyberpunk realm, and you can see that I said, hey, create some variations of Cyberpunk revolver, create a prompt, help me create a prompt, and then I create this prompt, modify it, and it creates this revolver. And I just used Meshy AI because it was the best as far as like storing all these assets, and I didn't want to bring them all into Blender, and it creates this. And from a stylized standpoint, I was trying to push it to be more photorealistic, and it just couldn't. It just created this despite my efforts. But I thought this was fine. I mean, this was pretty good. Again, not really a usable asset, like the asset, but it gives me something to work with. And I kind of like the fact that it's got this Cyberpunk aesthetic, this sci-fi aesthetic, and it's got kind of this wooden grip here, right? That was, whether it was intentional or not, something that came out pretty nice and pretty cool. Let's look at character exploration. Now, this is a concept that I had created for one of my former students for my Hammerboy character modeling YouTube series. And I go through and I said, here's this original concept, help me create a prompt. It creates a prompt, but I said, now I want to change and update this concept to be more of a Pixar Disney aesthetic. This is the power of AI from an idea generation standpoint. And it creates this. And I said, okay, cool. I didn't really like the goggles being so small for his big head. And honestly, that was something from the original concept that I ended up changing. But for the most part, I said, you know what? I was like, make the goggles bigger, put it around his neck, and it couldn't do it, right? And so I said, well, just remove the goggles entirely. I will model it myself. I told myself I'll model it later. And then, again, what's interesting is like, then I can say, oh, Disney Pixar, but I also want to create a version for Final Fantasy 9 or Final Fantasy aesthetic for my character, as far as like fan art. I love Final Fantasy, right? So then I go back to Meshy, and I can start to put this inside of here to generate these assets. You can see it does a pretty solid job for things that are not as organic, right? The boots, the gloves turned out really nice. I mean, the form is there. And then I look at the Final Fantasy 9 one, same thing, looks really solid, right? And what I'm noticing is that these AI mesh generations have a much better time with organic and character models. Then I want to see how far I can fill in the blanks. I said, hey, I just modeled the HL on Pulp based off the Trigon Dash Stampede gun. I said, here was this blueprint. Can you create a realistically rendered and lit revolver? And I'm not gonna lie, I was pretty impressed. Is it perfect? Absolutely not. But this is pretty solid. And then what I could do is I could bring this inside of the mesh generation tools. I gave it more reference and I gave it a really detailed prompt, and it does solid, but what it's lacking is that the barrel is just a lot longer. And it couldn't quite exactly get what I want. It starts to add a bunch of screws randomly all over the place, but boy, it really does a good job with this text. And then I said, let's do a vehicle. It can do with a vehicle. So I said, post-apocalyptic vehicle. Here's the body styles. Here's some concepts. Here's some inspiration. Use that 240Z, interceptor, Porsche 911 body styles. Create a prompt. It creates a prompt. And it creates 2D art that looks great. And then I bring it in here, and honestly, it's pretty damn good. Like, this is good. Again, not in the sense that I would use this as an asset, but what I can now do, or what this now gives me, is a 3D art reference that I can bring inside Blender to recreate, just like I did here, where I took this version of the Trellis 3D mesh generation and created this quick and dirty version of the Cyberpunk phone. Here's what's absolutely crazy and potentially absolutely terrifying, is that not too long ago, back in February, I just wanted to use it to help with thumbnail idea generation, and you can see that it doesn't really do that great. It didn't do that great back in February. Like, the text and everything wasn't that good, the topology was an absolute nightmare, and I was just saying, hey, I want to create a thumbnail, help me come up with some ideas, like you see, Conrad, right, just all this stuff. However, in this like last April update, it actually is starting to have a good understanding of topology. Like, I did this sub-UV mesh, I literally just put the thumbnail I created, and I said, hey, create a thumbnail variant of this, and let me know. Do you know what an end-on is? Do you know what quads are? Do you know what good topology is? Do you know what bad topology is? And I mean, this was really cool, but it made me take a second.
it made me sit back in my chair and look at this and say, oh my God, like we are like steps away from having this actually, and I say this, we are steps away from having AI actually understand good topology. Because even though it's not perfect, you can see that it kind of blurs some things here, there's some triangles, there's some n-gons, you know, but overall, when you go from this, for that Pixar character, when you go from this to this in a matter of months, it just seems like the logical next step is that mesh generation is going to actually know how to do clean topology. And I mean, is that a good thing? Is that what we want? For as long as I can remember, all anybody's ever wanted was a way to automate UVs, automate retopology, automate rigging and skinning. Why? So we as artists can focus on the actual artwork and not have to worry about the technical side of things. Because we all know what good topology is. Why do I have to keep constantly recreating it for every single model? If my form, proportions, and art is there, then just create a model that is ready to be rigged and animated. And I'm speaking from just this as a perspective. Am I saying that's exactly how it should be? I mean, I myself, I love retopo. I love UV mapping. I'm good at it, efficient at it. Oh, brother, this guy stinks! But if AI comes in and all of a sudden it does it in a click, what does that mean for me? What does that mean for all the other artists? Now here's the thing. The way that I view AI is that if I'm an artist and I'm good at modeling, UV mapping, rendering, texturing, lighting, all of that. So in all of these things, I'm an 8 out of 10 and a 9 out of 10. For rigging, skinning, dynamics, I'm a 4 or 5 out of 10. What AI is going to do is allow you as the artist that understands the full pipeline to be efficient and fast the entire pipeline. That's what I see AI. Don't see it as of today or tomorrow completely replacing the 3D artist. Because where it's not good at, it is not good at being specific. Maybe eventually it will be, but as of today in the foreseeable future, it's not. And it doesn't, like AI doesn't understand what good art is. That comes down to the artist's eye. It's just copying what's already done. Just like all of those Ghibli knockoffs. So the way you want to view AI is a tool, as an extension of you, as a way to fill in the gaps. This is how AI is secretly being used in video game art. So first, it's being used as a brainstorm aid. Non-artists like stakeholders or product teams will bust out AI to generate rough ideas, color palettes, clothing shapes, hairstyles. Sometimes the creative lead dices different AI outputs, merging the best parts, like a hairstyle from one, arm design from another, into a single ultimate AI mishmash. This composite piece either becomes the main reference for the artist or the actual file that they have to paint over. Now, is there always the risk of AI taking over the entire pipeline? Absolutely. But if it does that for 3D art, it's going to do that for a lot more. And I'm not talking about just creative digital art. It's going to have a massive impact on the entire job industry. So to recap, AI is a fantastic tool. It is a great way for idea generation, to come up with different ideas, to create different variations of concepts, explore things that you may not have been able to explore previously. And in literally a matter of minutes, to go from a text prompt to an image to a 3D model that you can rotate around and spin is absolutely incredible. It was not like that 6 months ago. And it's going to continue to accelerate whether you like it or not. So you as an artist need to make sure that you are at least understanding of these workflows. Like you have a good understanding of these workflows, because you may not be fully replaced by AI, but you will be replaced by artists that know these AI workflows, whether you like it or not. So again, this is just strictly my opinion, and I really want to hear yours. So drop it in the comment section. You guys have never hesitated to let me know what you really think. So I'm looking forward to it now. So with that, I'll see you in the next video. I know what you want to hear yours. So drop it in the comment section. You guys have never hesitated to let me know what you really think. So I'm looking forward to it now. So with that, I'll see you in the next video. Нихуя. АИ нормально делает 3D модельки с нормальной топологией. Are we screwed? I mean, 3D artists, whether aspiring or already working within the industry, the bombshell papers dropped along with the live demo. No. So spark 3D or spark presentation construction for high-res 3D shape modeling, a new research project from Nanyang Technological University. In short, it seems like a much more robust take on photogrammetry, more or less. But here's the twist: it works from just a single image. And not only that, it can reconstruct the parts that aren't even visible in the source image. This tech has some serious disruptive potential as far as our industry goes, so I thought we should take a moment to have a look at it and what could it mean for us all. Oh, by the way, if you're enjoying the content, feel free to hit that like button and subscribe. So here's what the public demo looks like. There's a page where you can upload an input image. The authors say they're planning to release the code once they get all the necessary permissions, but for now it's just this demo. Basically, you can start with any image, photo for instance, and you upload it here, and then you just hit generate, wait a little bit in the queue. The queue is getting longer today due to higher demand, and then boom, you get a 3D model. Or actually, two alternative instructions to choose from. The quality though, just look at that. Pretty damn impressive. Actually, that was the first thing that stood out to me. If you've ever worked with 3D reconstruction or photogrammetry, you'd probably notice it too. The surface doesn't look wobbly, like at all. There's none of the typical reconstruction noise you often see in photo scanned models. Then on top of that, there's the elephant in the room. It kind of knows or I think this is what the object looks like from the other side, from all possible angles, really. However, if you agree, that's what strikes most about this. Actually, this is something that just wasn't possible before.
First off, I'm going to ask, what would you use it for? If you want, you can post a video and drop the answer in the comments. Would you treat it like photogrammetry 2.0, maybe use it to recreate cool objects from photos to drop into scenes as set pieces or props? I can already imagine one use case that's likely to shake up the 3D art ecosystem, taking AI-generated images and designs from tools like Midjourney, ChatGPT, Grok, Pilot, you name it, and turning them into actual 3D props and assets. Let's see how it plays out, but honestly, it's starting to look almost too easy. You just feed it a single image and it fills in the blanks, parts that weren't in the image at all, the underside of the object, the top view, hidden geometry, whatever's missing. And I can already see where the hype with all its healthy and unhealthy properties can enter the picture. So what's so worrying about all this? Well, isn't the resulting model kind of a mess? To some extent, yeah, it's still not exactly production ready. But here's the thing, the surface quality feels like a whole generation ahead this time. Flat surfaces are actually flat now, if you know what I mean. It's still a bit of a dense polygon soup, there's no proper topology flow and all of that, not to mention it doesn't support textures and colors. But the way the surfaces connect, it doesn't feel lumpy or broken anymore. It's smoother, more coherent. I'm pretty sure that a few research papers down the road, and with non-young technological university pushing like this, it's only going to get hairier, or more exciting depending on how you feel about neural network generated geometry. Or to take a step back and look at the broader picture, even without neural networks, there's still major progress happening. Take Google's new scene reconstruction tech, for example. It reverse engineers by casting and reconstructs geometry using purely algorithmic methods. No neural networks involved. As Dr. Carol Jordan here from Too Many Papers pointed out, this is another step forward in this field. It really feels like all these advancements are happening all at once. But coming back to Spark, what really sets it apart from traditional image-based tools like photogrammetry is its ability to guess the geometry on the other side of the object. Not just that, but it also handles thin, intricate parts surprisingly well, I'd say. Take the little antenna, for example. That's something all the tools usually struggle with. Now the mesh is still a bit crumpled in places, mostly due to how it calculates surface geometry. There's no hard edges as such, as you can tell. Ultimately, this feels like a stepping stone toward better topology in future versions. That being said, it's already a lot more impressive than most of the similar tools we've seen before. The combination of production speed and decent quality pretty much guarantees we're heading for an avalanche of half-baked models, what some might call AI slop, flooding the market. Because yeah, it's honestly not that hard anymore to mass-produce models that's wildcat sloppy are still good enough. Let's be honest, in some cases they're actually pretty good. Whether they're based on photos or whatever else, it's now just a few clicks away. So the industry needs to brace for impact, not just in terms of quality control, but also when it comes to legal and ethical concerns. You know, what's the copyright status of models generated this way? Should the marketplaces like Sketchfab or Unity assets stores clear up policies? Remember the time when one fab user uploaded over 38,000 AI-generated assets? Yeah, that caused a bit of a scandal. Infinite scroll, infinite regret. My god. Many of them will be based on designs generated in Midjourney or whatever AI tool is training at the time. I'm talking about those AI-generated input images being turned into actual assets. It just seems like a no-brainer workflow at this point, kind of low-hanging fruit, if you know what I mean. Alright, so we've got this cool new way of reconstructing 3D geometry from just a single image. What's next? Where do we stand? And what should we make of it? Well, here at Creative Shrimp, we think this is exactly that. A tool. A pretty impressive one, sure, but still just a tool. Think of it like photogrammetry. It helps create assets. Even if it does make asset creation way easier, which remains to be seen, tools like Blender are still right in the center of it all. Blender stays the hub, a place where everything comes together and becomes usable. You're still doing topo, cleaning up messy geometry, prepping stuff for animation, keeping parts together, and so on, building the freaking scenes and worlds, doing the real creative work. And from there, it's up to you. You get to build your own worlds and tell your own stories. So yeah, that's the optimistic take. As a Blender user, as a 3D artist, you're still valuable, and you probably will be for quite a while. Oh yeah, so many questions. Actually, I want to hear what you think of all this. Do you feel threatened by it? Or are you in the other camp, seeing AI-based image generation as a chance to level up your 3D workflow perhaps? If you've got a strong opinion, don't hold back, by the way, it's completely fine. If you found this video interesting, I would appreciate if you can hit like and subscribe. That's it from me, Gleb Alexander from CreativeShrimp.com, keeping you updated on the latest in computer graphics. How are we good or are we screwed? You may have seen this image before. It's quite popular, and on its surface, it's meant to be motivational. The message being never give up, because you'll never know how close you were to making it. This was the original intention of the image, which is called Persistence, and was created by a Brazilian illustrator called Doom. It's most likely, though, that you've seen this image in the form of a meme, maybe poking fun at the sunk cost fallacy. The idea that one would keep going with something solely because they've already invested into it, regardless of if further investment would hurt them more. Think of someone chasing losses at a casino, or continuing to watch a terrible movie they are not enjoying simply because they've already watched half of it. Other forms of the meme edit the image to joke about people who, for example, stop watching a TV show right before it gets really good, or even right before it gets really bad. But I want to talk about the original purpose of the image, because even though it's been clowned on a lot, there are still people who might look at it and think that the sentiment of it is correct, even if it's a little cringe and sort of cheesy post you might expect to see.
on a hustle versus LinkedIn. I mean, perseverance is a good thing, right? And yeah, sure, it is. But is that what this image actually represents? So in the image, it looks like the man is walking away just as he's about to strike diamonds. I mean, if he just hit that tiny little membrane of rock a little bit longer, he'd be rich beyond his wildest dreams. I mean, some of the diamonds are bigger than his head, but it only looks that way because we, the observers, can see from a perspective that is invisible to him. Not to mention impossible in general. It's a cross-section of an area below the Earth's surface, fully illuminated. We can see things he will never be able to see. From his perspective, he is no closer to riches than he ever was. And it's most likely he doesn't even know for sure there are diamonds to be found in the first place. If someone was certain that digging in a specific direction with a guaranteed level of reward within a finite amount of time, it would only be sensible to keep going for as long as the reward would render the time and effort invested worth it. In these circumstances, walking away would only make sense if spending a single extra second or spending a single extra bit of effort would result in an overall net loss, even if the diamonds were then found immediately after. It would be a pyrrhic victory, a victory that comes at too great a cost. Could have been worth the investment. But these diamonds would set him and his future generations up for life. There's no way it wouldn't be worth it to keep trying. So the man doesn't walk away because of some calculation he's made. The man walks away because he doesn't know. He's in the dark, and he has been since the beginning. It's only illuminated to us, the godlike observer. Now, the thing about this image is that while it's apparently an encouragement for us to never give up, it can't be applied to real life because it's not reflective of real life circumstances. In the real world, we can't know if an effort will pay off if there is no indication that a potential payoff exists. And most of us aren't pioneers. Most of us aren't willing to be the first to put great effort and persistence into trying something that is completely unproven. Before Roger Bannister broke the record for running a mile in under 4 minutes in 1954, the idea of a human being running a sub 4-minute mile was seen by many as impossible. And of course it was. No one had ever done it. But once Roger proved it could be done, there were then many more athletes that did it following him because now they knew it was possible. Not easy, but at least possible. When we know for certain that a payoff exists, regardless of how unlikely it might be, we're much more willing to try. Imagine you're one of the millions of kids out there who hope to make it to the NBA or the Premier League or any top division sports league and make your fortune and legend as a star athlete. Statistically, you are not going to make it. There's almost no chance. But, and here's the important thing, it's not actually impossible. Someone will make it. It's just not at all likely to be you. But to you, this hopeful kid, that doesn't matter. You know it's possible, and you've just been shown an image that makes you feel you might be closer to success than you think. So after school, you show up to every practice. Once you get home, you watch motivational videos on YouTube, and when you fall asleep, you dream about your inevitable future as an international sporting star. It doesn't matter to you that there are millions. Знаете что? Я спать. Хватит с меня того, что я сегодня победил в лопашке. Утром еще будет время. Хуй с ним. Ночь ебаная на дворе. Я спать.